Gudden Owend a Merci, dass der alleguerte komm sidd. Eigentlech sollt de Sven wuel dës Versammlung oder dës Diskussiounsowend moderéieren, deen ass awer leider an engem Stau wéinst engem Accident zu Riedweiler. Dofir huet hie mech gefrot, ob ech domadder ufänke kéint, an zwar mat engem klenge Spill. Einfach, Dir sollt 5 Wierder fannen, Adjektive fannen, mat deenen der d'Partei géift beschreiwen. Wat ass scho méi en Adjektiv? Schéin, ronn, gring. Wie wëll dann ufänken? Neen, neen, esou spillt een esou Saachen net. Esou Saachen spillt een net esou, well dann huet jiddereen dee Maat. Jidderee schreift sech dat op an dann eréischt. Wa jiddereen et opgeschriwwen huet, dann seet jiddereen dat, wat en opgeschriwwen huet. Well soss, soss wierklech Adjektiver sinn, kënnen allgemeng Wierder sinn. Ech géif soen allgemeng Wierder. Vu mir aus kënnen allgemeng Wierder sinn. Ech weess elo net, wat se wëlles huet dermat. Dass méi dat sou Neen, dat geet duer, dass Jo, also dat kënnt, mer kënnen och méi maachen. Jo, du muss wëssen. Mä mir kënnen och esou maachen, mir maachen eng Lëscht mat fënnf, maximal fënnef Wierder, wéi mer se am Moment gesinn, an eng Lëscht mat maximal fënnef Wierder, wéi mer se gären hätten, d'Partei. Ech mengen, dann hätte mer e bësse Material fir Zäit ze iwwerbrécken. Fënnef Wierder, fënnef Wierder, déi eis einfach esou afalen. Huet jiddereen e Bléck? Brauch nach iergendeen eppes? Fënnef Wierder, wou hues de där? Also mir mir huelen Ass anonym? Ah sou jo. Wéi? Ass anonym? Jo herno lies ech jidderengem vir. Also enke kuerz Info, mir huelen op, et ass net live, mee mir huelen et op an et gëtt herno dann och einfach op Youtube gesat. Ech kucken of. Wëlls de gär en Excel ze huelen? Et kënnen och duebel Wierder sinn, géif ech soen. Ech si scho bei 3 Wierder. Iddien, esou. Hues deng 10 Wierder scho? 10? Léon, wéi du ass, dass du net kënnen, oder? Häss de elo och kënnen. Ech han einfach 5 Feeler iwwer d'Partei, mee schreift kee vir wat ech hat missen ziele schreiwen. Dat ass zwar net besonnesch produktiv, konstruktiv. Et hänkt dervun of wat den Zweck vun der Übung ass. Wann den Zweck nëmmen ass fir op de Sven ze waarden. Kënnen an déi zwee Gruppen och déi selwecht Wieler virkommen? Theoretesch jo. Jo, ech mengen an verschiddene Plazen d'Partei hir Zil schonn erreecht huet. Jo. Wéi den ëffentlechen. Also wann der fäerdeg sidd, da sot der et. Ech si fäerdeg. Dann fänke mer un. Déi Lëscht ass einfach opzeschreiwen, géif ech soen. Mir huelen elo mol dës, mir maachen eng grouss Lëscht draus an da schwätze mer esou am Allgemenge beim Kéier wat. Jo, da fänke mer direkt derfir un. Jo, also Wéi gesäis de de Moment? Ech gesinn se de Moment egal wat. An dann komplizéiert, rebellesch, destruktiv, jo, also komplizéiert sinn elo schonn zweemol. Gutt. Komplizéiert an rebellesch. Jo, och déi direkt déi aner Säit. Na, soss maache mer fir d'éischt mol dat do. Nee, allgemeng esou. Also ech mengen do iwwer wou wou mer et gären hin haten a wéi mer et gesinn. Et kann een et jo direkt net kriegen. Mee ech mengen, mir kënnen jo herno beim Pieder déi selwer do stinn, Jo. wou mer eng Kéier dann ufänken ze Ja. diskutéieren. Ja, voilà. Wäert bestëmmt jo och Retoure da kommen an esou an Ja. si mer och e bëssen, wou dann den Diskussiounsbedarf ass. Bei Musek. Also elo sinn ech e bëssen ze vill virsiichteg. Ze vill virsiichteg? Jo. Onentschlossen, ratlos, plazeweis e bëssen ze eescht, awer Gott sei Dank och tëschent eis och e bëssen lëschteg. Onentschloss? Virsiichteg, onentschloss, ratlos. Zu vill Ängscht. No baussen an no bannen, Gott sei Dank awer nach lëschteg. Jo, da géif ech vläicht op dës Säit setzen, oder? Jo, do hunn ech dat och scho geschriwwen, jo. Ze vill lëschteg ass jo. Mir maachen elo mol einfach eng Dénges vun der Band, duerno schwätze mer. Net ze vill lëschteg, lëschteg. Lëschteg. Net am Sinne vun lächerlech, awer net esou gemengt. Ok. Et mécht einfach Spaass hei ze sinn. Jo, net, net. An de Sven? Ech hunn also u sech just 3 fir den elo. Dat war eng Kéier. Dat soll jo maximal 5 sinn. Ok. Mussen net exakt 5 sinn. Ech hunn u sech just zwee. Ech hunn u sech just zwee. Eng Kéier naiv. Naiv. An dann verséiert. Wat? Verséiert? Verséiert, jo. Am Sënn vu kompetent, oder wéi? Net kompetent an der Politik, mee verséiert. Verséiert einfach an der. Jo, ech hunn der elo zwee vun elo. Bon, ech hunn wierklech keen, kee Blat virun de Mond. Zickeg. An dann leider och dilettantesch deelweis. An och wann se es net wou. Lëtzebuerg jo ëmmer esou Saachen. An dann hunn ech der awer 5, wéi et soll sinn. Da maache mer déi méi spéit. An kënnt och méi spéit maachen. Bon, et sinn der allerdéngs och vun deene, wou et soll sinn, wou mer deelweis awer scho sinn. Dat heescht, wann ech elo wëll op fir elo op 5 opfëllen, da ginn ech awer de progressiv och huelen scho bäi elo. An dann de pragmatesch huelen ech och scho bäi elo. An da vun elo op d'Zong. Da muss e Smartwatch sinn. Wou ech schwätzen, da schreift en automatesch. Dat kann net sinn. Sou, ech hunn hei zwee Punkten, also ech hu véier Punkten insgesamt, zwee Punkten, déi wéi ech d'Piratepartei och vu bausse matkréien a wéi ech et och selwer gesinn, dass se sech asetzt fir d'Privatsphär, also do Dateschutz. Ass net sou einfach esou d'schreiwen. Jo, muss ëmmer méi kleng schreiwen, well du sou schued ass deng Säit. Da schreifs du einfach riets selwer, da bass du och elo an dann elo ze zweet. Dateschutz ass eng Jo genau, Onpopulär. Wat? Onpopulär? Onpopulär. Jo. An net genuch present. Ok. Nächsten. Mäi Blat ass wéi verschidden Wahlziedelen wäiss. Ok. D'Saach einfach net als en Zoustand, a wou mer higesinn, sinn dat heescht meng Saache passen eigentlech alleguerten net direkt drop. Kanns just vläicht, jo, Approche, ech mengen dat hu mer awer schonn iergendwéi elo, also eis, eis Approche, datt ech mat därer net ganz d'accord sinn, mee wéi gesot, dat ass och näischt Konkretes. Jo, et sinn e puer Ausdréck do, déi dat beschreiwen. Eben. Jo, jo. Also do an där Hinsicht hunn ech eigentlech och näischt direkt gesot derfir. Ech hunn awer genuch Remarquë scho, mee ech hu keng Wierder elo. Dann Fabia. Jo, ech hunn zwee, zwou Saachen, ontransparent an onorganiséiert. Onorganiséiert, ech mengen dat hu mer schonn, ne? Jo. Chaotesch. Chaotesch awer negativ, ass net ëmmer positiv. Dat ass transparent. Do brauch een eng zu Kanter wat wéi de Kinnek. Roy? Bon, dat ass gesot, ech hat och elo onorganiséiert. Mir sinn awer och zimlech oppe fir jiddwereen. Eis Iddien se géifen suergen och fir sozial Gerechtegkeet u sech, also vum Programm hier. An de Rescht steet schonn do. Dann heiansdo e bëssen onbeholf vläicht. Mee ech mengen, dat war och scho sou. Hu mer och sou an där. Sou an deem, an deem, ech mengen, dat géif och bei naiv passen vläicht. Jo, ech hunn träge. Schwéierfälleg, jo. Jo, an ze vill zentralistesch. A wéi engem Sënn? Moment. An deem Sënn, dass mir zwar ëmmer erëm nees d'Méiglechkeet ginn, fir dass maximal jidderee matschafft, mee schlussendlech bleift et awer um selwechte Krees hänken. Voilà. An elo déi aner Spalt, oder solle mer. kënnen eng Kéier eng Diskussioun driwwer féieren, wa gutt. Mä mir kënnen jo vläicht déi zwou scho sammelen oder esou, well dat eent huet jo Dann hu awer mer dat mat alles deem opgeschriwwen. aneren ze dinn, jo. Mee wat mir direkt afält, wa mer déi ganz Saachen do schloen, da kann een och direkt éierlech drënner schreiwen. Kuck der mol u wat do alles steet, dat ass jo. Ja. Soll mer eis selwer applaudéieren? Wëlls wierklech nach éierlech ginn? Nee, et ass jo keng Plaz fir do fir d'Éierlechkeet ze Nee, et ass net. Maja, da fänke mer erëm beim Camille un. Jo, also ech hunn emol hei geschriwwen, transparent, innovativ. Omnipresent, anescht, vertrauenswürdeg a politesch kompetent. Da sinn ze vill. Oh, de Bus ass ukomm. Ass du gelaf? Ass du gelaf oder ass de Bus ukomm? Jo. Mat deem wichtegsten Moien. Du kanns ophalen, d'Zil ass erreecht. Huet sech souguer eng Tafel gesicht. Mir maachen dat seriö. Fannen ech gutt. Dës Informatioun, D'Kamera leeft schonn, gëtt net gestreamt, awer et gëtt opgeholl an. Mee du kanns awer Stream maachen, wann dat iergendwéi sou parallel nach geet, oder? Ech géif soen, mir huelen einfach op. Ech man hei einfach eng zweet Spalt, soss geet et net duer. Ok. Provokativ? Dat Wuert hunn ech gesicht. Wat? Provokativ. Ja. Dann kooperativ och nach. Ech hunn der just zweet, dat éischt wär grenzwäerteg, wat e bëssen esou an déi Richtung Provokatioun och geet, an dann energievoll. Jo, dat ech hunn der 5, also och wéi se soll sinn, progressiv. Technikfrëndlech, och elo am Sënn Belange vum Internet. Technikfrëndlech, jo. Frëndlech, also technikfrëndlech. Dat ass jo wonnerbar. Dowéinst hu mer eis eigentlech a Schwede gegrënnt. Pragmatesch. Steet mir seng Meenung. Jo. Weess wat wëllt, inklusiv. Ja. An da vun der Lokorsong, esou soll et bleiwen. Fir et méi ginn. Ja. Méi Asaz fir de Jugendschutz am Internet. Méi agéiere bei Falschinformatiounen am digitale Raum. Dat ass jo gesot gi vun de Wierder. Also hie mengt opkläreresch oder sou. Genau, opkläreresch. Merci fir Wierder. An da vläicht en D fir digital. Am Digitalen. A méi Präsenz. An déi lescht loosse se einfach aus, dass gëtt ganz laang. Da sich e Wuert, wat dat zesummefaasst. Sou et schlechter. Okay. Sou, si fäerdeg. Dat wär d'Fro no mir, ne? Also, zukunftsorientéiert. Dann d'Leit an d'Verantwortung huelen. Iddien ustoussen, also nei Iddien ustoussen an deem Sënn natierlech. Innovativ sinn. Dat ass an deem Sënn. Jo. Mee och, also Iddien och am Sënn vun Diskussiounen an esou. An ech mengen, dat wär et relativ, wann esou Stéchwierder soll kommen. Ok, Myriam? Hey! Ah, do sëtz du. Hey! Du wars ee vun deene Schnellen. Ech hunn hei eng hallef Stonn doru geschafft. Du méchs dat ganz gutt, Andy. Ech fannen dat tiptop. Ech soen einfach 3 Saachen, déi mer agefall sinn. Ech weess net, ob se schonn do sinn, well ech aus dëser Distanz net esou gutt kann gesinn, ob dat do schonn ofgedeckt ass. Konsensfäeg. An Zukunft? An elo? An Zukunft. Ja. Fakten no. Ja. Hannerfroend, intern wéi extern. Kritesch, ja. Kritesch, kritesch ass eigentlech, obwuel selbstkritesch, ah, kritesch a selbstkritesch, voilà. Ja, ja, ja. Ja. Dat, dat sinn déi 3, déi ech elo spontan krut hunn. Wollts de méi hunn? Nee, nee, dat geet schonn duer. Okay, merci. Ech hunn der och zwee. Ja. Radikal a lénks. Radikal am Sënn vu muteg, grenzwäerteg, Provokativ. Genau, an deem Sënn. Lénks am Sënn vu sozial. Genau. Et gëtt Ënnerscheed, gëtt Ënnerscheed tëschent der Bedeitung vu lénksradikal an deem, wat een haut versteet. Well lénksradikal u sech bedeit jo einfach nëmmen un d'Wuerzel goend vun deem, wat lénks eigentlech bedeit. Dat ass dann erëm géint Konsens. Dat ass erëm eng aner Saach wéi radikal radikaliséieren. Myriam? Provokativ, dat steet och iergendwou. Transparenz steet schonn do, organiséiert, méi organiséiert an der Zukunft. Eng méi cibléiert intern Kommunikatioun. Ech mengen, d'extern Kommunikatioun ass méi cibléiert wéi eis intern Kommunikatioun. Jo, du kanns och soen, du kanns et jo bäimaachen, also jo. An méi, méi divers oder esou. Wat hunn ech hei nach? Oh, oppen si mer jo schonn, mee dat géing ech och gär fir d'Zukunft bäibehalen. Also, an ech gesinn dat elo méi a méi, zum Beispill Open Access zum Beispill, esou Saachen. Awer och oppe fir jiddereen, dee Loscht huet bei eis matzemaachen, deen eis Jo. Dofir hunn ech dat jo elo präziséiert. Also, dat anert ass inklusiv an da gëtt et nach open, wat war dat elo? Open, jo, open access kanns du einfach esou duerno schreiwen. Passt dat net iergendwéi opklärerech am digitalen? Schreif mol drop, dass jo dat. Okay. Géing ech mol soen, oder? Mee esou wéi ech dat verstan hunn, geet et hei ëm d'Partei. An wéi bréngs de do Open Access mat der Partei selwer? Mengs de, hei misst et méi Saache ginn bei eis? Nee, ech hunn effektiv elo méi Programm, méi Programmpunkte geduecht wéi elo. D'Fro ass jo, D'Fro ass, wéi ass d'Partei? Mä doriwwer komme mir soss diskutéieren. Wéi ass d'Argument? Sou, Roy? Ausser d'Myriam huet nach eppes. Nee, ech mengen, also esou wéi zukunftsorientéiert, esou eppes Ähnleches steet och schonn do, ne? Dat hu mer schonn, jo. Innovativ oder esou eppes, jo. Ok, mä dann hunn ech alles. Produktiv. Demokratie intern. Basisdemokratesch. Jo. Dat hunn ech och. Sinn och net voll europäesch sou méisseg. Jo. Méi bekannt. Méi present. Jo. Mir hunn omnipresent do stoen. Ech mengen dat trumpt alles. Omnipresent ass schonn sou e bëssen. Dat kléngt scho bal iwwerwaachung. Steet omnipresent och riets oder just lénks? Jo, also hei hei do steet et. Ech hat nach pragmatesch, basisdemokratesch, progressiv an lénks hat ech scho mat och. Pragmatesch kann man hunn. Pragmatesch steet jo just do. Jo, hu mer. An da gëtt et jo do e bëssen méi héich do, do steet et. Do Voilà. Sven, wëlls du iwwerhuelen? Kanns du meng Schrëft liesen? Jo, do steet schonn. Der Distanz ass e bësse bësse kleng. Ok. Wat hues de elo geduecht? Jo, wat soll dat do iwwerhaapt? Ech weess net, wéi vill Kontext Iech den Andy heifir ginn huet. Dowéinst Gouf och just nëmme 5 Figuren déi d'Partei beschreiwen. Dann ziel eis emol wat s de domadder elo mengs. Den Déngen ass deen, mir hunn zum engen e Gemengewahlkampf dee virsteet, mir hunn awer och iwwer déi nächst Joren nach aner, net nëmme wahlkampftechnesch Saachen déi bevirstinn, mee och, wéi soll ech soen, intern Organisatiounssaachen déi virbestinn. An dat wat elo definitiv kënnt, an dat gouf op der leschter Deelung och decidéiert, dat ass, datt mer eis eng Consulting-Firma derbäizéien, déi eis hëlleft, eis op déi nächst Wahlkämpf generell als Partei ordentlech virzebereeden. Dat huet och e groussen, ech géif souguer soe majeuren, inhaltleche Volet. A fir datt mir deen inhaltleche Volet iwwerhaapt iergendwéi fiddere kënnen, musse mer eis selwer iwwerhaapt mol do richteg am Kloere sinn, woufir eis Partei steet an a wéi eng Richtung mer eis wëllen entwéckelen, fir datt mer eis vis-à-vis vun der genereller Populatioun kënnen iwwerhaapt presentéieren. Kuerz, dat Ganzt leeft dorops eraus, datt mir eis selwer am Klore solle sinn, wee mir sinn, wat mir vertrieden a wéi mir et vis-à-vis vun de Bierger kënne vertrieden, fir datt mer dem Bierger éischtens emol méi no domadder sinn, eis dem Bierger méi kloer domadder ausdrécke kënnen an eis ënnert dem Stréch domadder och méi wielbar maachen. Mir hunn zimlech vill Saachen hei stoen. Ech gesinn, hei ginn deelweis och strukturell Saachen ugeschwat, déi nach net ordentlech lafen. Ech gesinn awer och gewëssen Iwwerschneidungen, wéi progressiv an esou weider an esou fort. Eng grouss Fro, déi ech eng Kéier an de Raum wollt stellen, fir dat mol eng Kéier generell eng Kéier opzegräifen, den eise Parteipresident, de Sven Clement, huet eis Partei als sozialliberal beschriwwen. Do géif ech zwou Froen opwäerfen, Giff Dir dat esou ënnerschreiwen? Bezéiungsweise wat ass Ären, Är Alternativ zu där Selbstdefinitioun, déi mer am Moment am Raum stoen hunn? Dat ass och ganz nebenbäi, ech hunn mech haut higesat, e bëssen d'Press gekuckt, wéi oft dat virkënnt, dat Sozialliberaalt. Dat ass eigentlech dat, wat am meeschte benotzt gëtt an de leschte 6 Méint, fir eis ze beschreiwen. Also dowéinst ass et eng Kéier wichteg, fir dat och eng Kéier ze hannerfroen, a wéi fern Dir dat presentéiert gesitt, souwuel hei als och do. Vun dohier ass et open floor, géif ech soen. Wa mer vläicht doriwwer diskutéieren, ob mer sozial-liberal sinn, wär et vläicht ganz gutt, wa mer emol géifen definéieren, wat iwwerhaapt sozial-liberal ass. Wirtschaftsliberal. Wirtschaftsliberal a sozial si mer am Fong méi lénks a wirtschaftlech si mer méi riets. Just eng kuerz Geschicht, wou dat Sozialliberal hierkënnt. Dat war fir déi éischt Pressekonferenz, déi mer am Kader vun den Neiwahlen ginn haten. Do huet den Sven de Begrëff aus dem Hutt gezaubert. An d'Press war wierklech frou, dee Begrëff kënnen opzehuelen, well se bis dohinner net wierklech wossten, wéi se eis tituléiere sollten. Jo, a genau dowéinst huet de Sven dat och aus dem Hutt gezaubert. Fir der Press eppes ze ginn, datt se eis kënnen anhuelen, fir datt se eis iergendwéi kënnen bewäerten an nieft déi aner Parteie kënne stellen. Jo, et hat schonn e Sënn, datt en et geholl huet, well och an Däitschland oder a Schweden oft alt emol dat Wuert gefall ass. Mee den de Sven wollt sech onbedéngt tëscht DP an. d'LSAP positionéieren, wann ech mech elo net richteg erënneren. Dat ass och dat, wat d'Press schlussendlech iwwerholl hat, datt mer eis zwëschent d'LSAP an d'DP géife positionéieren. René, du wëlls eppes offensichtlech soen. Jo, dat ass nämlech eng vun deene Saachen, déi mech e bësselche bei eis, oder net e bëssen, déi eis, déi mech oft stéiert. Ganz oft gesi mir eis ëmmer just par rapport zu aneren. Amplaz datt mer emol eis eng Kéier soen, wie si mer an definéieren, wat mer sinn, an dann eréischt eis positionéieren zu deenen aneren. Mir wëllen eis positionéieren zwëschen deem an deem, fir well do vläicht nach keen ass an esou weider. Neen, also ech op jidde Fall fir mäin Deel maache keng Politik, fir Politik ze maachen, mee ech gesinn, D'Gesellschaft dobaussen, Zoustand vun der Gesellschaft, d'Zukunft vun der Gesellschaft an ech wëll déi matgestalten an dofir maachen ech Politik. Ech gesinn elo net, ech wëll elo eng Partei hunn, ech wëll eppes soen, ech wëll Posten hunn, ech wëll ech weess net wat an dofir sichen ech dann emol e puer Themen an déi ech dat awéckele ka fir dat ze kréien. Dofir, an dofir hunn ech och elo grad gesot, wat versti mer iwwerhaapt ënner sozial-liberal? Dat ass net elo an deem Sënn, datt mer dat definéiere sollen, si mir elo esou, hu mir de Liberalismus vun enger DP oder hu mer de Sozialismus vun enger LSAP? Neen, et geet drëm, wat ass liberal? Wat ass zum Beispill sozial? Inwiefern kënnt dann nach e Sënn drop, doduerjer datt mer déi zwee zesummesetzen, also sozial-liberal draus maachen? Déi Saachen emol eng Kéier Déi definéieren. grouss Fro an mengen, wann ech eng Kéier kuerz d'Erweiterung dovunner spille kann, ass, Ass et sozial Espace liberal oder ass et sozial Bindestrich liberal? Well dat sinn zwou ganz extrem ënnerschiddlech Saachen. Voilà, dat ass dat. Dat muss een och emol eng Kéier, also e Sozialliberalen ass een, dee wuel gemierkt méi lénks positionéiert ass generell, awer de Leit an hirem privaten wéi och sonstegem wëll méi Fräiheet zouspriechen. Mee wann s de en Espace derzwësche méchs, sees de, datt en liberal wirtschaftlech ass a sozial a soziale Beräicher. Ok, domat kanns de vläicht Journalisten zefriddestellen, well se dann eng Äntwert hunn op d'Fro vun der Begrëfflechkeet vun engem politesche System, wou mer eis jo soen, mir wëlle vläicht nach ëmmer, mee ziel dat do mol eng Kéier engem Wieler, dem Duerchschnëttsbierger. Jo, mee dat ass. Jo, mee Duerchschnëttsbierger, eng Kéier, méchs de do e Bindestréch oder méchs de do en Espace? Bei esou Saachen, wann een esou Saachen definéiert, dat ass ëmmer e bëssen, wann s de eppes definéiers, dann hues de en Axiom, vun deene kanns de alleguerten déi aner Saache kanns de ofleeden. Wann s de zum Beispill sees, ech si liberal, dann heescht dat zum Beispill, d'Politik soll sech a verschidde Saache ganz einfach guer net amëschen. Do hues de scho ganz vill Froen, wou d'Leit bei dech kommen, Wat haalt Dir dann dervun, datt elo, ech weess net, iergendeppes, wou s de sees, Sorry, dat do, dat huet näischt mat Politik ze doen, dat ass de La. Soll een am Auto dierfe fëmmen oder net, wa Kanner am Auto sinn? Sorry, dat ass eppes, dat geet d'Politik näischt un, an deem Sënn liberal. Weess de, datt een, datt ee seet, d'Leit solle kënnen verschidde Saachen emol fir sech selwer, fir sech selwer decidéieren. Dofir war och mäin Dénge vun der Verantwortung derbäi. A wann d'Leit dann awer och Verantwortung huelen, oder wann d'Leit Décisioun huelen, mussen se och d'Verantwortung derfir iwwerhuelen. Stéchwuert Brexit, wou se elo op eemol an England alleguerten soen, Hutt et doten dat wousste mer awer net. Neen, wann d'Leit iergendwéi eppes decidéieren, da musse se och dann d'Verantwortung derfir iwwerhuelen. Dat war och mäin Dénge vu, voilà, d'Leit an d'Verantwortung huelen an d'Leit och opklären an därer Hinsicht, datt se, datt bei all, datt bei all Rechter, déi se hunn, och Pflichten derzou gehéieren. An dofir géif ech et interessant fannen, wa mer géifen eng Kéier liberal a sozial emol ganz einfach eng Kéier esou definéieren, wat ass, oder einfach en Tour de table maachen, wat ass liberal eng éischt Kéier, wat ass sozial, an da vläicht nach en drëtte, wou mer eng Synthees maachen, wéi gesi mir eis do par rapport zu deenen zwee Begrëffer. Ech hätt eng Idee, ech weess elo net, wéi gutt dass se ass. Also, mir wëlle jo am Fong geholl de Leit hir Fräiheet, wéi s de och gesot hues, iwwerloossen. Mir wëllen awer och demokratesch sinn. Kennt een da vläicht, ass dat elo gutt, déi, dat Wuert fräiheetlech, demokratesch, dat beinhalt jo mol schonn jiddwerengem seng Verantwortung, jiddweree kënn och dat maachen, wat e wëll, soulaang wéi seng Verantwortung iwwerhëlt. An op déi aner Säit si mer. demokratesch, dat heescht, mir sinn och an eiser Struktur demokratesch. Mir kommen och dann bei deenen aner Leit do esou eriwwer, well ech hunn dann elo kierzlech hunn ech da vun engem vun der LSAP gesot kritt, Majo, Dir sidd jo am Fong geholl eng Einheitspartei, well et gëtt nëmmen een, deen doriwwer decidéiert, et ass wat gemaach gëtt, dat ass de Sven Clement. Hunn ech dunn awer geäntwert, Mir decidéieren iwwer all Saachen. Bon, esouwäit fir mäin Deel. Do muss een zwar elo ganz einfach soen, mir sinn zwar eng basisdemokratesch Partei, all Member huet wierklech d'Méiglechkeet, Positiounspabeieren ze verfaassen an anzereechen, mee déi allerwéinegst maachen dat. An déi eenzeg Positiounspabeieren, déi vun Zäit zu Zäit emol agereecht ginn, sinn an der Majoritéit awer dann trotzdem vum Sven. Vun dohier, jo, e mécht, e bestëmmt vill, wéi eise Programm ausgesäit, mee anerwäerts ass dat dann och eis eege Schold. Also eis eege Schold, net esou, dass mer. Trotzdem nach driwwer ofgestëmmt am meeschten Gëtt. am Schema. Jo, do si mer jo demokratesch. Well an eenzelne Punkte sinn et keng Majoritéiten, wat jo awer beweist, datt trotzdem D'Leit, wa se net dat mat eppes d'accord sinn, dann och Nee stëmmen. Jo, jo, jo. Dat ass ee vun, ee vun, ee vun deene grousse Problemer, just elo einfach esou als Zwëschendéngen, well och déi Lëscht, déi spigelt dat zeréck. Mir verwende vill ze vill ze vill Zäit drop, fir eis mat eis selwer ze beschäftegen, amplaz eis mat de, mat politesche Problemer dobaussen ze beschäftegen. Also ganz, ganz éierlech. Wann een esou kuckt, wa mer elo vun Unträg schwätzen, wa mer vun Theme schwätzen, déi mer, an esou weider, ganz oft geet et ëm organisatoresche Klengkleng, ëm Reiwereie riets a lénks an esou weider, amplaz datt mer emol wierklech och eis géifen emol iwwer wierklech gesellschaftlech Problemer, Zukunftsproblemer an esou weider ënnerhalen. An dat ass eppes, wat mech ganz éierlech ganz oft stéiert. An wéi ech d'lescht Kéier ugestouss hat, e bësse fir dat heiten esou als Interlude ze maache vun eiser Serie iwwer d'Gemengendiskussiounen, war eigentlech dat, wat e bësse virgeschwieft hat, datt mer emol géifen eis e bësselchen och iwwer, net iwwer d'Piratepartei am Sënn vun Organisatioun ënnerhalen, mee och emol eng Kéier e bëssen iwwer, Iwwer d'Politik, net iwwer d'Detailer, mee iwwer déi grouss Themen, wéi si mer sozialliberal an esou déi Saachen, an net iwwer esou den interne Klengkleng, deen. Also ech mengen, eent vun den, e puer vun de Wierder, déi elo spontan fir mech e bëssen ervirstiechen, ass, wa mer wierklech iwwer Richtunge wëlle generell schwätzen, ass natierlech de progressiv. Dat schléisst, dat schléisst de ganz, ganz d'Mëtt plus riets komplett ewech. Da huele mer vläicht e grénge Stull, méchs de einfach e Sprécher drënner. Mir probéieren elo fir, fir vläicht aus deenen dote Begrëffer eng hallef Dosen oder esou ze fannen, déi elo wierklech méi. Wichteg sinn. Méi wichteg sinn, déi méi breet gefächert sinn, déi net an den Detail ginn. Progressiv vum och lénks. Jo, lénk, do si mer dann Onbedéngt, awer jo. Lénk als sozial, oder wéi gesi mer, wéi definéiere mer dat elo erëm eng Kéier? Lénk elo als sozial Komm mir loossen oder lénk als. Déi reng politesch Richtung eraus, well da musse mer ëmmer direkt. Richteg, well déi Definitioun net Si mer da progressiv genuch? Froe mer d'Stell mer eng Kéier, stelle mer eng Kéier d'Fro esou. Ech maachen eng Querverbindung. Jo, wann eng Kéier dat geet pedagogesch. Du kanns jo vläicht mat zwou Géigensätzlechkeete sou verbannen. Ok. Pädagogesch wäertvoll. Dann hu mer nach, also wann ech, wann ech e bëssen d'Inhaltlechkeeten eng Kéier duerchginn. Zukunftsorientéiert. Mir hunn, dat heiten ass éischter e Wéi, dat heiten kann en Inhaltsdénge sinn. Jo, dat ass zweedeiteg. Transparent, demokratesch, offen, offen, transparent, demokratesch, dat gehéiert, mee do si mer erëm eng Kéier, do si mer erëm eng Kéier méi beim Organisatoresche vun eis selwer, wéi datt mer zu eppes Themateschem. Awer net nëmmen, et kann och thematesch sinn. Natierlech, jo. Mee wéi gesot, mir mussen oppassen, datt mer elo net erëm eng Kéier an deen Dénge falen. Mee hei ass jo genau gefrot, well wéi gesinn, Jo, dat ass jo, jo, forcément kommen do Dat ass Saachen, méi eng Vue op eis wéi eng Vue op wéi mer besser wierken. Jo, beschäftegen eis méi mat der Parteierperspektiv. Dat kann en nëmme vun anere verlaangen, wéi en och selwer ass. Jo, dat ass eng also ausser et wär net applikabel. Mee wéi gesot, mir beschäftegen eis erëm eng Kéier méi mat der Partei a mat deem no baussen an esou weider, ewéi iwwer konkret. Mee dat ass esou wéi d'Fro gestallt, dat de Feeler ass dann dee Moment geschitt, wéi d'Fro gestallt ginn ass, net wéi d'Leit geäntwert hunn. Also mir hunn en zimlech kloert Mandat fir haut, gell? Erausfannen, an eis goen, wat mer sinn, wat mer wëlle sinn a wat mer vis-à-vis vun de Leit wëlle sinn. Dat setzt eng gewësse Beschäftegung mat sech selwer schonn eraus. Dat soll een net elo einfach vun der Hand weisen, géif ech soen. Gutt, wat hu mer denn nach alles? Vertrauenswürdeg ass en extrem interessante Begrëff, wien och ëmmer en opgemat huet. Dat ass e ganz interessante Begrëff, well vertrauenswürdeg ass eppes esou, esou extrem ofhängeg vum subjektiven Empfange vun eisem Vis-à-vis, datt et wierklech extrem schwéier ass iwwerhaapt duerchzesetzen. Mee eng Kéier generell gesot ze hunn, wéi géift Der Vertrauenswürdegkeet als Partei duerstellen wëllen, kënnen? Ech kucken wéi dat. Ech soen dat du eis Konsequenz. Konsequenz? Konsequenz, net de Leit de Mond no schwätzen, mee eise Prinzipien no. An vertrauenswürdeg ass ënner anerem, mir hu keng, mir hu keng Lobbyen an eis. Jo, awer net an deem Sënne wéi dann déi etabléiert aner Parteien. Vertrauenswürdeg heescht fir mech och, datt een zougëtt, datt wann een eppes wëll maachen, datt domadder vläit net all Problem geléist ass. Dat heescht soen, mir wëllen dat zwar esou änneren, mee éischtens, mir wëssen net, ob dat dann genau esou kënnt. A mir wëssen net, ob domadder tatsächlech all Problem, dee mer wëlle léisen, och tatsächlech geléist gëtt. Dat heescht, net iergendeppes als dat Allerbescht duerstellen an dann, wa mer dann iergendwann an d'Positioun sollte kommen, wou mer et da kënnen ëmsetzen, dass mer dann erausfannen, do sinn awer esou vill. Jo, halt einfach och soen, och soe kënnen, jo, Domadder kréie mer net alles geléist, mee et ass en éischte Schratt. Realistesch Hoffnung vermëttelen. Genau, Realismus, Realismus, Fakten hu mer schonn, also an deem Sënn. Also dat geet och op Éierlechkeet. Jo. Jo. An datt mer vläicht an Transparenz fir déi Problemer, déi mer geléist kréien, vläicht och deen een oder deen aneren Nodeel a Kaf mussen huele par rapport zum Status quo. Dat ass Fakten, jo. Jo, genau, also och dann. Gëtt net alles geléist an et nëmmen Nodeeler eventuell. Mee op där aner Säit, also wat mer, wéi solle mer sinn, do ass iergendwéi konsensfäeg gesot ginn, ech mengen, du waars dat, Sven. Jo, ech war dat. Mee dat ass eeben dat, do hunn ech jo do och protestéiert, mee dat ass déi Saach, wou mer heiansdo e bëssen ze vill wischiwaschi gi par rapport zu aneren. Dat heescht, en fin de compte si mer eng Partei ewéi alleguerten déi aner. Jo, ok, mee du hues virdrun dat Wuert konsequent gesot. Wann s de sees, du bass konsequent an du Gees net vun dengem Wee of, dann heescht dat jo, datt s de, och wann s de Feeler entdecks, datt s de awer konsequent bleifs. Dat ass net dat Bild vu mir. Jo, jo, mee also dat, wat, wat ech do, ee Beispill, wat mech gestéiert huet, dat war d'lescht Joer nom Referendum, wéi dat du fuerchtbar an d'Box gaangen ass. Du si vill Leit, déi hu gesot, jo, mee da musse mer dat alt esou akzeptéieren, well et si jo ëmmerhin eis Wieler. Ech sinn net därer Meenung. Wa mir der Meenung waren, et hätt sollten aneschters goen, da musse mer och elo nach zu därer Meenung stoen, selbst wann 80 Prozent vun de Leit net därer Meenung sinn. Jo, akzeptéieren ass akzeptéieren. Et ass jo net, datt mer elo, ech weess net, grouss Gazette gaange wären an eis an d'Lut gesprengt hätten dowéigent. Mee ech mengen, dat dat ass eng Saach. Mee op där aner Säit ass et net fir ze soen, jo, d'Leit hunn awer vläicht Recht oder esou. Ah nee, mir hunn jo eise Programm och, mir hunn eise Programm jo och net geännert. Nee, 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 mee wéi gesot, dat ass e bëssen esou dat, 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 wéi soll ech soen, esou dat, ech kommen elo net drop, dat, dat esou. Ech wëll soen, mat verschiddene Sujete vläicht bewusst drëwer, mat verschiddene Sujete duerchtrëppelen, awer ouni se ganz ze vergiessen. Ech verstinn, ech verstinn dat, mee Konsensfäegkeet ass deen Ament och méi drops, also a mengen Aen, esou wéi ech et elo gemengt hunn, et kann natierlech sinn, datt dat elo vollkomm verluer gaangen ass, wéi et hei opgeschriwwen ass. Konsensfäegkeet bedeit fir mech och, datt wann ech mat engem anere politesche Partner zesummeschaffe muss, datt ech fäeg sinn, net sturrazeg op menge Positiounen ze verbleiwen, ouni iergend eng Zort, dat steet, geet och a Richtung kooperativ. Mä dann huele mer ganz einfach amplaz konsensfäeg net opportunistesch. Kompromëssbereetschaft. Nee, mee dat ass jo, dat ass keen, dat ass keen Antipa deen Ament. Jo, nee, duerfir gëtt vill, jo, jo. Dat eent ass net de Widdersproch vun deem aneren. Ganz oft ass et awer, datt déi Leit wierklech esou de Fändelchen am Wand si fir, well se mengen, oh do kréie mer e puer Stëmme méi. An dat ass dat, wat ech, wat ech. Et gëtt awer op der anerer Säit. Stëmmen oder Suen, da bass du scho rëm bei Lobbyismus. Jo. Et gëtt awer op der anerer Säit och ganz kloer Ideologieversessenheet. Mir mussen net eng zweet KPL ginn. Nee, op kee Fall. Mee do ass och eng ganz aner Idee an där Hinsicht. Also. Jo, jo, mee versteet mech net falsch, et ass jo keng inhaltlech Analogie, et ass wierklech nëmmen eng strukturell Analogie, wann ech soen, KPL ass. Nee, ech hunn zum Beispill ganz einfach, mir si géint d'Datenvorausspeicherung, mee wa mir awer elo de Justizministère hunn, da si mer derfir. Iergendwéi kënnt mer déi Iddi esou wéi déjà vu. Dat dierfe mer net sinn. Oder mir si fir d'Ëmwelt, mee wa mir mol bis de Stroossebauministère hunn. Da maache mer alleguerten d'Beem. Wéi gëss de dat wéi gëss de dat beschreiwen, wann s du elo soos, dat däerfe mer net sinn? Wéi gëss de dat? Net opportunistesch, net opportunistesch. Mee dann, da kënne mer och einfach Vertrauenswürdegkeet a Glafwierdegkeet matenee koppelen deen Ament. Jo, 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 dat gehéiert dozou. Well ech mengen, dat ass jo deen, dat ass jo deen Ament wierklech esou, esou staark matenee verbonnen. Also Glafwierdegkeet geet natierlech ëmmer e bësse méi an d'Richtung vun, wat hu mer an eisem Programm gesot, woufir sti mir an hale mer eis dorunner, soubal mer tatsächlech eng Influence kéinten dorop huelen. Jo, mä dat ass eben, an do ass d'Konsensfäegkeet Déi gëtt ganz gären eben zum Opportunismus. Mee do hätt ech eng Fro, Haten, hu mer Beispiller aus eiser Vergaangenheet, wou mer géint d'Glafwürdegkeet verstouss hunn, wou mer Wäi, Waasser gepriedegt hunn a Wäi gedronk hunn? Hate mer esou eppes schonn eng Kéier? Dat kënnt jo eréischt, wann s de bis gewielt bass. Also dat ass wierklech, dat ass wierklech deen, dee Punkt, wann s de bis gewielt bass. Ech géif dat net dorunner festmachen, ob se Nee, mee wéi wëlls de, wéi wëlls de dann. Wéi zum Beispill de Sven huet an de Joren 2010, 11, 12 huet e virun de Medien nach ëmmer gesot, jo mir fannen eis an deem zweedimensionale Parteiespektrum fanne mer eis net erëm. Da bemol hu mer Neiwahlen an da seet en, mir si sozialliberal. Jo, mee sozialliberal ass jo elo net, also fir d'éischt mol, du mengs Ech wëll elo net iwwer d'Wuert den eendimensionalen an den zweedimensionalen, do gesi mer eis jo scho besser an deem eendimensionalen. Mee sozialliberal ass jo néierens op där eendimensionaler Déngens. Wou ass dat dann? Liberal ass eens vu riets an sozial ass eens vu lénks. Dat heescht, mir sinn op zwou Plazen op enger, op enger. Kéier. Dat geet jo net. Also si mer schonn souwisou an deem Zweedimensionalen. Jo ok, mee en huet déi Fro, ier et elo wierklech zu Neiwahle komm ass, ni esou konkret beäntwert. Mee en huet ëmmer gesot, hei mir fannen eis a ganz villen Dimensioune rëm an net einfach an enger, an engem Wäert, deen s de engem Journalist kanns dohinnerleeën, fir datt en zefridden ass. Ech mengen, de Problem ass och, et kritt een, ob een et wëll oder net, kritt ee vun den Journalisten iergendwann och eng Kéier esou e Wäert opgeluecht. A wann een sech dann ze vill dergéint sträubt, dann ass ee souwisou net méi pressefrëndlech genuch. Iergendwann eng Kéier seet een, hei dat doten, et passt zwar net honnertprozenteg, mee et passt gutt genuch. Dann identifizéiere mer eis eben dermat, fir och awer kënne méi ëmgänglech mat de Journalisten ze sinn, ouni datt dat elo honnertprozenteg passt. Sinn och nach net ganz frou mat deem Begrëff selwer, mee iergendwann, grad virun de Wahlen, ass et besser, du erziels de Journalisten, wéi se dech beschreiwe sollen, ewéi datt si entweder en Numm fir dech fannen, deen der nach manner gefält, oder si soen einfach, et ass eng Wischiwaschi-Partei, déi keng, déi sech néierens gesäit oder déi a keng Linn huet. Oder schlëmmer nach, et ass eng Spaasspartei. Jo, dann, dann. Fält dat dann ënnert de Begrëff pragmatesch? Also et war op alle Fall eng pragmatesch Decisioun, déi eis dee Moment eppes bruecht huet, och wann si war och net ganz falsch. Si war jo och en fin de compte ass jo och net falsch, also vun Déngen hier. Et sei denn, mir géifen elo eng aner Definitioun, et ass eben net kloer definéiert, mee ansonsten ass et awer ëmmer. Et ass d'Fro opgeworf ginn, ob mer jeemools eng Kéier u Glafwierdegkeet hänke gelooss hunn. Ech giff soen, an dat soen ech nëmme well ech deen Ament nach zu deem Zäitpunkt Journalist war an och mat der Saach ze dinn hat, dat war d'Saach mam Dessuru, dat gouf ganz schlecht gehandhaabt. Do hutt, do hu mer an der Press wéi och bei de Leit Läppen hänke gelooss. Wat war dann do zum Beispill, wat war do zum Beispill falsch? D'Handhabung. Jo, zum Beispill, wat hätt. Firwat? Hätte mer, hätte mer sollte soen, jo, den dierf awer bei eis kommen? Nee, mir hu ganz, ganz klipp a kloer vun Ufank u Mir gesot, nee, hunn dat ass net fäerdeg. Mir hu panikéiert a mir hunn net. Eist Schiedsgericht esou schaffe gelooss, wéi et eigentlech hätt sollen. Hat een hätt missen eng Kéier virgeluede ginn, iergend esou eng Geschicht. An dann an enger Nacht-und-Nebel-Aktioun einfach ass en ausgeschloss gi vun engem, dee per SMS kontaktéiert gouf. A mir hate mol keen Ersatzkandidat, an op eemol hate mer awer d'Lëscht voll, vill Formfeeler gewiescht och. Also aus Presseperspektiv, War dilettantesch, jo. Aus Presseperspektiv war dat e Schuss nach hinten. An dat gouf och vu ville Leit esou opgeholl. Jo, mee aner. Natierlech aus menger Perspektiv als Journalist hunn ech dat do. Anerwäerts, et huet eis trotzdem awer och net ganz negativ duerstoe gelooss, well mer konsequent géint riets Stréimung gehandelt hunn. Woumadder mer beim nächste Wuert sinn. Moment. Hei huele jiddereen op, deen bäi dee Wäisse klappe kënnt oder esou. Also ech mengen, dat net geschitt. Just nach als Remarque, Mir waren do menger Meenung no awer och Glafwierdeg, well mer gesot hunn, mir hunn e Feeler gemaach. Dat hu mer jo och kloer gesot, mir hunn e Feeler gemaach. Jo, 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 dat hu mer gesot. Ech hunn och vill Leit kennegeléiert, déi gesot hunn, hei hutt Der richteg gemaach, erauszehuelen. Jo. Also, keen déi eng oder déi aner. Also ech verstinn den Ënnerscheed tëschent den Leit, déi dat iergendwéi matverfollegt hunn, an den Ënnerscheed tëschent de Journalisten, déi da Dorunner schaffen, mat deem liewen, wat d'Parteien zerwéieren. Mee do hu mer eigentlech e gudden Iwwergang zu engem anere Wuert gemaach, wat mir hunn eis eben géint Rassismus deen Ament ausgeschwat, Inklusivitéit. Wat bedeit dat eigentlech fir eis? Well inklusiv wëll jo hautzedaags eigentlech all Partei sinn, souguer den adr. Déi wëllen inklusiv sinn. Oh jo, déi hunn dat Wuert och schonn an de Mond geholl. Do si mer erëm eng Kéier beim Opportunismus. Genau dowéinst wëll ech dat Wuert gären, well ech gären e bëssen e Backup dofir hunn. Woufir sti mer a punkto Inklusivitéit? Datt elo och déi Leit, déi, soe mer mol esou, an der Gesellschaft dobaussen ausgeschloss sinn, ageschloss sinn. Jo, mee de Neonazi ass net onbedéngt elo deen, deen an d'Gesellschaft passt. Eben, an déi dierfen mer awer net, do musse mer. Aschléissen, déi aner ausschléissen. Also, jo, mee do kënnt, do taucht dat Wuert fräiheetlech-demokratesch erëm nees op, wat eigentlech engersäits gutt passt an anersäits hu mer Kritik kritt, dass dat och erëm nees näischt géif passen. Mee menger Meenung no, jiddereen no, deen, dee fräiheetlech-demokratesch e bëssen eppes am Blutt huet, dee kann roueg bei eis kommen. Jo, eben. An et ass och esou, ech mengen, als Neonazi gëtt een net gebuer, dat ass awer iergendwéi eng Kéier e Choix, déi Ideologie do ze adoptéieren, quitte datt ee vläicht och e schlecht Elterenhaus hat oder esou an e bëssen dohinner gedréckt ginn ass, während awer déi Leit, déi si ausschléissen, déi hu meeschtens net dee Choix, zu där Grupp ze gehéieren oder net ze gehéieren. Dat heescht, dat ass do ass e bëssen awer den Ënnerscheed. Mee da komme mer erëm op dee Punkt zeréck, firwat hu mer deen Émmer erausgeheit? Vläicht huet e sech jo geännert. Vläicht huet e sech geännert. Mir hunn deen awer erausgeheit wéinst senger Vergaangenheet an et ginn souguer Tatsaach, ech hunn och eng Recherche gemaach iwwert hien, ech mengen, ech weess, datt ech e bësse méi Kontakt mat him hat, Tatsaach sinn, gëtt nach a ville Bicher iwwer Rietsextremismus erwähnt. Dat heescht, muss ee kucken, wéi eng Geschicht huet en, kéint dat och schuede fir d'Partei. Et kann een net einfach jiddwereen ophuelen, och net, kann och net soen, okay, dat war Vergaangenheet. De Leit dobaussen ass dat relativ egal, ob déi Persoun sech geännert huet. Fir d'Leit ännert sech eng Persoun normalerweis net. Dat doten hänkt nach dervun of. Also ech sinn zwar elo der Meenung, deen heiten, deen huet sech net verännert, well wann en sech wierklech verännert gehat hätt an e wär seriö gewiescht, dann hätt e vu sech aus hätt en dovunner geschwat an hätt e puer, dräi Beispiller bruecht, datt dat eng Vergaangenheet ass, déi en huet sech net geännert. Komm, mir verléieren eis elo net op esou engem, op engem konkrete Fall, well. Dat ass awer e ganz gudde Punkt an där Hisiicht. Mir schwätzen iwwer Inklusioun, mee mir schléissen awer Leit eraus. Adaptéiere mer hei elo, wéi soll ech soen, d'Attitude vun den Hackeren, déi jidderee mathuelen, ausser Pedos an Nazis? Oder wéi wëlle mer dat gären definéieren? A virun allem, fir wat fir eng Wäerter wëlle mer an der Inklusivitéit wierklech astoen? Ech mengen, mir hunn kloer während dem Referendum, dat ass scho mol e grousse Pluspunkt, datt de Referendum zumindest an där Hisiicht Kloerheet geschaaft huet, datt mir d'Inklusivitéit fir eis auslännesch Matbierger wëllen hunn, souwuel um politeschen Domaine wéi och um sozialen Domaine. Mee wat heescht et dann nach? Inklusivitéit kann ee spillen op Geschlecht, et kann een spillen op Gender, et kann een et spillen op. Op Diversitéit an alles drum und dran. An dat muss eng Kéier duerchdeklinéiert ginn. Mir kënnen net soen, mir sinn oppe fir alles. Wat bedeit dat? Jo, a fir alleguerten déi, déi mat eisen aneren Iddien, zu eisen aneren Iddie kompatibel sinn. Jo, géif ech och esou soen. Dat ass esou Wat intern ugeet, jo. Awer wat heescht dat eigentlech? Alles geet net. Neen, alles geet net. Neen, et dierf keen krass géint eis, eis. Liberal Wäerter ze maachen. Also wann, wann haut ee kënnt an e seet, d'Verfassung déi muss ofgeschaaft ginn a mir maachen en Anschluss un d'Tierkei, da musse mer Nee soen zu esou engem. Oder esou Europahaus oder esou domm. Jo, esou Saachen, voilà, Ëmmerhi si mer jo eng politesch Partei. Europafeindlech oder wa Leit ufänken rassistesch oder géint, géint géint d'Flüchtlingen ze sinn oder esou weider. Dat sinn esou déi Saachen, déi zu eise Grondwäerter gehéieren, wou mer ganz einfach soen, Nee. Do kommen zwou Bedeitungen vun inklusiv, dat ass déi extern an déi intern Bedeitung. Mir kënnen fir eng Gesellschaft sinn, déi jidderengem eng Chance gëtt, mee dat wëll awer elo net soen, datt mer och all déi Leit elo als aktive Parteimember géingen ophuelen. Dat si vläicht Leit, déi einfach mat eisen Iddien net op eiser Linn sinn, mee wou mer awer soen, als Gesellschaft hunn déi selbstverständlech awer d'Recht ze liewen an ënnerstëtzt ze ginn. Dat ass en Ënnerscheed. Am Fong inklusiv ass dat elo, bezitt dat sech op strukturell op d'Parteistrukturen oder bezitt dat sech op dat, wat mir wëllen fir d'Gesellschaft? Also ech géif et hei wierklech als programmatesche Punkt eng Kéier duerchdeklinéieren. Wéi gesot, an der Referendumsfro hu mer jo kloer scho mol zumindest deen Aspekt vu gesellschaftlech a politeschen. Just einfach fir zu eppes zréckzekommen, wou ech ganz am Ufank eng Kéier gesot hunn, mir mussen och oppassen, et gëtt Saachen, do soll d'Politik sech ganz einfach net dran amëschen. An do sinn och heiansdo esou Diskussiounen, wou Politiker sech ganz einfach a Saachen amëschen, déi en fait mat der Politik net onbedéngt eppes ukunn. Zum Dozou wëll ech awer, wann s de erlaabs. Ech wëll just nach eppes zum inklusiv soen, éier mer dat elo ofhaken. Wéi? Ok, ma dann kanns du. Dozou wëll ech awer soen, dat wou ech soen. Wat has du elo gesot? Pardon. Et ass drëm gaangen, datt verschidde Saachen, datt d'Politik sech einfach näischt ugeet. Ob eng Fra elo e Fiche hunn oder net, dat geet d'Politik näischt un. Punkt. Fäerdeg. Weess de, dat dat geet d'Politik ganz einfach näischt un. Vollkomme richtig. An als Partei ass dat eppes, wou mer, dat eenzegt, wat mer do soe kënnen, dat dat ass, dat geet eis näischt un. Punkt. Wat vollkomme richtig ass. Mee do wëll ech awer och derbäi soen, wat d'Politik eppes ugeet, dat ass, wann ee gezwonge gëtt, eppes ze maachen. An do musse mer eis ganz kloer eranmëschen. Jo. Wann een systematesch ënnerdréckt gëtt, a seet, e gëtt systematesch ënnerdréckt vu weem och ëmmer, sief et enger Entreprise, sief et enger Privatpersoun, sief et iergendwelche politesche Gesetzer, déi net esou virgesinn, esou wierken, wéi se eigentlech ursprünglech sinn, do musse mer. Déi Diskriminatioun, déi muss ofgeschaaft ginn, well d'Politik sech ganz einfach net doranner Ze mëschen huet, an d'Gesetzer déi si vun der Politik gemaach ginn, also muss dat erëm ofgeschaaft ginn. Dat war ganz einfach e Feelverhale vun der Politik. Punkt. Also an deem Sënn, dat ass elo, awer dat ass elo ee Beispill, wat elo Also wat fir ze heescht, illustréieren. wat heescht Inklusioun programmatesch? Ech hu jo am Fong den, den, de Programmpunkt Inklusioun jo quasi mat, mat beschafft. Fir mech bedeit Inklusioun programmatesch gesinn, dass all Persoun seng Plaz an der Gesellschaft fanne kann. Dat heescht, du muss jidderengem d'Méiglechkeet ginn, seng Plaz an der Gesellschaft ze fannen. Dat heescht, du muss am Fong geholl Chancëgläichheet hierstellen. Du muss net nëmme Chancëgläichheet, mee och, et sinn ëmmer zwéi Termen, déi ëmmer. Chancëgerechtegkeet. Jo, also et sinn, et sinn esou zwéi Termen, déi ëmmer als Synonym benotzt ginn, mee se eigentlech net sinn. Mee et mussen am Fong déi zwee, déi zwéi Terme mussen, mussen erfëllt ginn, fir datt dat de Fall ass. Awer Inklusioun heescht, wa mer, wann ech, wann Der mer dee kuerze Saz oder déi kuerz Remarque erlaabt, parteiintern bedeit dat och, dass de sees, jidderee muss sech wuelfille kënnen. Dat heescht, et dierf net iergendeng iergendeng Atmosphär geschaf ginn, wou Leit net wëlle schwätzen, wou Leit Angscht hunn oder wou se quasi keng Loscht méi hunn, obwuel se eigentlech Loscht hätten, fir do fir do matzemaachen, aus wéi enge Grënn och ëmmer. Ech mengen, dat sinn zwee Dénger, déi eigentlech wichteg sinn, dass se och zesumme gesot ginn, well wa mer nees vun deem vertrauenswürdeg a glafwierdeg schwätzen, mir kënnen net eng inklusiv Gesellschaft fuerderen, wa mer net emol inklusiv no banne sinn. Also fir emol eng Kéier den drasteschen Géigenentworf vun deem ze weisen, wéi et fuerchtbar schif ka goen, dee ka sech gären eng Kéier iwwer d'Gender-Debatt bei den däitsche Piraten ukucken, wou ënner anerem de Punkt ervirbruecht ginn ass, datt d'Diskussiounskultur innerhalb vun där Partei ze aggressiv, ze trolleg a sou weider ass. An datt dat dozou gefouert huet, datt sech gewësse Randgruppen, an deen Ament bei de Piraten an Däitschland waren d'Fraen och eng Randgrupp mat maximal 15 Prozent Vertriedung, jee nodeem wou s de gekuckt hues bei hinnen, déi déi Randgruppen ëmmer méi erausgedrängt hunn an déi ganz Saach schlussendlech zum Platze bruecht hunn. An do ass villäicht och eng Kéier Zäit, fir bei eis d'Fro opzewerfen, Hu mir intern eng Diskussiounskultur? déi et wierklech jidderengem erméiglecht, sech auszedrécken a sech anzebréngen, oder hu mir eng Diskussiounskultur, déi vun enger gewëssener Elite geféiert gëtt an aner Leit komplett erausdrängt? Also bei eis ass de Wëllen do, maximal méiglech Bedeelegung ze hunn. Allerdéngs scheitert dat dann och ëmmer nees un der Struktur, un Un engem organisatoresche Chaos, un net genuch Kommunikatioun a sou weider. Oder heiansdo eng ze vill rigid Organisatioun, well wann een iergendwéi ze vill rigid organiséiert ass, domat kann een och erëm Leit ausschléissen oder respektiv ofgrupéieren. Awer net wann een ze spéit kënnt an dann mengt, oh wann der net wëllt meng Meenung lauschteren, dann. Nee, dat natierlech net, mee. Dat mengen ech zwar bei eis elo éischter net, ausser du häss elo e Beispill, also mär fält elo net direkt eppes an. Wat eben tatsächlech ass, ass, dass mer net genuch Kommunikatioun hunn. Selbst déi Newsletteren kréie mer einfach net zustan. D'Membere musse méi oft ugeschriwwe ginn an net nëmmen, wa se ëm Cotisatioun gebiede ginn. Dat sinn, dat sinn alles Saachen, déi hëllefen, eng besser Diskussiounsstruktur oder kultur ze bilden. Also dat ass och en Deel dovunner, net alles, also net de ganze Problem. Ech denken net, datt een deen ausgeschloss gëtt. Also ausgeschloss gëtt keen an ech mengen, mir hunn och keng Méiglechkeete fir een auszeschléissen, well mer ëmmer drop bestinn, datt alles ëffentlech soll sinn, ausser wann et elo eng Diskussioun am Präsidium ass, wou eng Persoun soll ausgeschloss ginn. Jo, jo, dat seet eis Satzung och ganz kloer, datt dat dann. Ech hunn just gelaacht, well s de gesot hues, jo, mir schléisse keen aus, mir hunn och emmer keng Méiglechkeet. An déi eenzeg Diskussioun, déi net iwwerdoe gi sinn déi, wou driwwer diskutéiert gëtt, eng Persoun auszeschléissen. Bon. Nee, dat muss mer jo dann och zu Protokoll ginn, dass dat dann eng Diskussioun ënner huis clos ass, well et eng persounenbezunne Saach ass. Déi méi excluéierend wär, wa se ëffentlech wären, wéi wa mer se Persounen, déi elo wierklech aus ganz, ganz prezisen an an de Statute virgesinne Grënn ausgeschloss ginn, net aus, net well se dem Schwämm widderspriechen oder esou. Do ass, do ass awer elo en klenge Problem, deen ech gesinn. Wa mir just driwwer soen, datt een op enger Sëtzung d'Méiglechkeet muss hunn, also d'Méiglechkeet muss hunn, eppes soen ze kënnen, jo dat ass, dat ass ginn. Mee ass ass dann déi Atmosphär, déi ass jo net, déi ass jo net onbedéngt festgeschriwwen, respektiv et steet jo net an an iergendengem Rapport, oder mir maache jo net vun all Diskussioun e Rapport. Dat heescht. Et sinn eigentlech nëmmen Ergebnisprotokoller, déi mer féieren. Jo, jo, mee elo och och elo aner Diskussiounen. Wann s de awer elo déi ganzen Zäit An aner Diskussioune kucks an och wéi deelweis mer elo schonn haten, dann gëtt gëtt gefeindet géint verschidde Leit. Da muss ech mech awer froen, wéi kënnen déi Leit, déi do ugefeindet ginn, sech eigentlech nach wuel fillen an där Partei? Kënnen déi dann nach Oder hunn déi dann wierklech nach d'Loscht oder wëlle se nach iwwerhaapt sech abréngen an deem Format? Elo net, kann ech op engem Kongress eppes soen, wat ech wëll, kann ech mech do abréngen? Dat ass méiglech, dat ass jo gemaach, mee d'Atmosphär muss halt och stëmmen, fir dass dat de Fall ass. Dat ass ganz schwéier ze beurteelen ass, wann ech kuerz afügen däerf. Dat ass ganz schwéier ze bewäerten an enger In-Group. Also soulaang s de dech an enger Grupp befënns, ass et ëmmer extrem schwéier ze soen, wéi dann eigentlech elo d'Gefälle bezéiungsweise wierklech den Drock an d'Atmosphär innerhalb vun där Grupp ass, soulaang s de bannendra bass. Dat muss een natierlech och soen. Dat heescht, wa mir elo hei ufänken ze schwätzen doriwwer, ob mer wierklech inklusiv genuch sinn an eisem Gespréichsverhalen, an eisem Gruppeverhalen, ass dat ëmmer eppes, wat extrem schwéier ass. Dat wëll ech just eng Kéier generell gesot hunn. Sven. Grad dowéinst, also ech fannen elo e bësse méi allgemeng, wa mer esou konkret Froen identifizéieren, wéi virdrun, hu mer eis eege Glafwierdegkeet schonn eng Kéier ënnergruewen oder elo hu mer scho géint de Prinzip vun der Inklusioun verstouss, wär et net eng Idee, datt, wa mer déi Froe schonn esou genee hei am Raum sinn, datt mer se einfach eng Kéier opschreiwen, datt mer se jidderengem eng Kéier matginn, vläicht och eng Kéier no bausse kommunizéieren, datt dat wierklech sech bei jidderengem eng Kéier sëtze kann, datt vläicht iergendwann eppes. Besseres, soen ech lo mol, dobei erauskënnt, wann wann d'Leit déi Froen an Themen. Ech wëll zwar och nach eppes soen do zu deeër Saach Anfeindung. Also ech si jo elo, mengen ech, deen eenzege Vertrieder aus enger Regioun. Ech soen ëmmer, wann déi Leit, déi jo zu e puer sinn, wann déi sech jo ugefeindet fillen, dann hunn ech jo en demokratesch Recht fir heihinner ze kommen an dann déi Problemer fir déi hei an enger Diskussioun ze bespriechen. Eng, deen een, deen huet eng Meenung, deen anere huet eng Meenung, maachen eng Synthese aus deenen zwou Meenungen. Wann een awer schonn Bon, dat gëtt zwar opgeholl, mee ech mengen, mir ass dat och egal. Wann ee schonn déi Méiglechkeet huet, dann taucht ee jo net ënner an fillt een ëmmer, fënnt een ëmmer nees eng aner Méiglechkeet, ah jo, ech ginn net dohinner an an engems da schéisst een op op jiddwereen. Dat ka jo éierlech net sinn. An da muss ech awer och eppes soen, also et si Saachen, déi gi mir éierlech deemoossen op de Geescht, wann ech iwwer iwwer Facebook vu verschidde Plazen dann dauernd nëmmen héieren, dass dass hei nëmmen d'Meenung vun aus der Stad wär, entre guillemets, éischtens si mer hei net d'Stad, mir sinn hei och am Süden, nëmmen einfach, an ech fannen dat am Fong geholl, déi Leit, déi Problemer mat iergendengem hunn, wann ech hei mat iergendengem Problemer hunn, dann diskutéieren ech déi Problemer aus, an ech maachen net dann, ech maachen net nach éierentzwou Rabatz, dass dass d'Leit op eng Kéier effektiv keng Loscht méi hunn, heihinner ze kommen. Well ech muss éierlech soen, et soll och emol eng Kéier hei, dat huet vläicht net onbedéngt eppes domadder ze dinn, mee et huet awer eppes domat ze dinn, ech fannen dat einfach doudschlëmm, wa se soen, mir maachen, mir solle Politik maachen, de René huet et scho gesot, mir solle Politik maachen an ophalen, nëmme just iwwer Personalfroen, well dat interesséiert kee Mënsch. Also et sinn, kommen elo 3 Wahlen. 2017, 2018, 2019, da solle mer vläicht emol déi Wahlen an de Fokus huelen an eis emol vläicht op d'Problemer dobausse konzentréieren, déi d'Leit hunn. A mer solle vläicht méi matenee schwätzen, mat de Leit schwätzen, amplaz iwwer d'Leit ze schwätzen. Dat wëll ech och emol gesot hunn. Jo, mee du däerfs och net Verlaangen, datt datt zwee Mënschen sech ëmmer mussen eens ginn. Nee, mee ech mengen, et muss een e Konsens, hei een Konsens. Wéi e Mechanismus, datt s de och matenee liewe kanns, wann s de net der Meenung bass an enger Partei ass. Nee, also dat ass eng Zort vun Konsensfäegkeet, déi ass gutt, wa mer déi hunn. Dat ass ganz kloer. Et soll een ëmmer mateneen eens ginn, kann een ëmmer alles mateneen duerchdiskutéieren. Also soulaang mer hei am Cooler laanschtenee kommen an eis net géigesäiteg op d'Panz musse schloen, dann kréie mer dat scho ganz gutt. Mee jo. Dat ass och dat, wat de Claude virdu gemengt huet mat Inklusioun. Also et muss een musse kucken, datt jiddereen nach d'Loscht an de Wëllen huet, hei matzeschaffen, ouni datt een an enger Situatioun ass, datt ee sech net traut, eppes ze soen. Jo. Och do ass et esou, mir si verschidde Leit an der Partei, mir sinn net alleguerten d'selwecht, och an därer Hinsicht, datt déi eng emol éischt d'Wuert huelen an net fäerte fir eppes ze soen, während anerer éischter sech zréckhalen, méi nolauschtere wëllen an esou. Dat gehéiert och zur Inklusioun, datt een déi Leit dann och respektéiert oder datt een, wann ee gesäit, datt een e bësse schei ass, mol op deen duergeet an dann zum seet, Wat ass dann deng Meenung, firwat ziels de déi net emol eng Kéier oder esou eppes. Dat ass och eppes, Ech stëmmen der zou mat gewëssenen Schrëtter, déi ech giff zréckhuelen. Dat gouf och hei eng Kéier gesot vun der Long op d'Zong. Dat ass eppes, wat gäre vu verschiddene Leit benotzt gëtt, fir déi onnosesten, grotesksten an dëmmste Saachen ze soen. Ech wëll nëmmen eng Kéier gesot hunn, vun der Long op d'Zong ass eigentlech, an ech si och selwer am Minett gebuer, also sinn do opgewuess, ass eigentlech, datt een eppes Éierlech an direkt seet. Et ass keng Excuse fir e fucking Aarschlach ze sinn. Et muss ganz kloer gesot sinn, et ass e Verhalen wat hei net gedold gëtt. An dat huet ganz kloer eppes mat Inklusioun ze dinn. Wa mer gäre wëllen, datt Leit bei eis kommen a mat eis schaffen, sollte mer eis net behuelen wéi fucking Aarschlächer. Jo, dat ass dat, wat ech elo grad soe wollt. Du hues Leit, déi, déi hu vläicht eng aner, also déi trauen sech net eppes ze soen oder déi hunn eng komesch Aart a Weis, fir heiansdo eppes eriwwerzebréngen oder esou weider. Mee och do muss een deene Leit dann emol eng Chance ginn, fir se ze héieren an dann ze soen, En huet et zwar elo esou gesot, mee wat huet en a Wierklechkeet gemengt oder firwat huet en et elo esou gesot? An dann. Also eng gewëssen Toleranz an der Diskussiounskultur, loosse mer esou. Ech wollt vläicht just eng Kéier intervenéieren als deen, deen dat doten, deen deen doten Term dropbruecht huet op d'Lëscht. Déi ech den Term bruecht hunn, hunn ech éischter elo un de positiven Aspect Oh jo, jo, mee ech wollt just Ech hunn net de ech hunn net de positive Punkt widdersprach, ech mengen, ech hunn en och selwer genannt. Ech wëll just, ech hunn e schonn oft genuch gehéiert, fir ze wëssen, datt en ze oft am negative Sënn gebraucht gëtt. Mee hei op deenen zwou Säiten ass en zwar, also ech hunn en, mengen ech, bäi elo hunn ech e genannt a wéi soll et sinn hunn ech en zweemol genannt. Also an den zwee, op den zwou Säiten hat ech en als positiv Ja, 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 okay, ech versti vollkommen, firwat en hei steet. Mee op bei welchem Term da? Vun der Long op d'Zong. Ah, vun, okay. Mee op där anerer Säit vun deem Term vun der Long op d'Zong muss et jo och vläicht e bëssen dat Géigestéck ginn, datt een d'Saachen net direkt ze vill perséinlech huet, hëlt. Ech Et mengen. sëtzt ee sech op en Dësch zesummen an et wëll een een Zil erreechen. Do muss ee sech selwer a vläicht och säin Ego heiansdo mol e bëssen zeréckhuelen. Fir der Grupp eben weider ze hëllefen. Dat spillt mat, wann s de sees vun der Long op d'Zong ass gutt, da muss de och soen, ok, dann akzeptéieren ech dat och heiansdo, well ech sou direkt. Soulaang de Ball gespillt gëtt, huet keen e Problem domadder, ginn. Wann een ufänkt de Ball ze spillen. Do mussen d'giel Kaarten an déi rout Kaarte kommen. Dat ass och Respekt vis-à-vis vun deem aneren. Et muss ee Respekt an denger Diskussioun behalen. Du muss jo dann ëmmer sachlech bleiwen. Eben, dass dat faktuell, Fakten do, dass dat faktuell bleiwen. Wann s de dech selwer aus der Diskussioun eraushëls, da bass de vill méi oppen a vill méi, vill méi oppen, wann Leit mat vun der Long op d'Zong kommen. Jo, an dann nach eppes zur Inklusioun. Also ech gehéiere jo am Fong geholl, ech sinn zweet Klass Muppi hei, ech kommen awer a Parteileedungen, ech däerf awer mäi Wuert matzeschwätzen. Also kann ech net soen, datt ech exclu wär. Ech sinn natierlech deen Eelsten, ech si mindestens esou al wéi den Andy an de Roy zesummen. Ech hunn natierlech keng Problemer domat, däerf ech och emol eng Kéier, fillen ech mech net ausgeschloss. Eben. Genau. Okay. Also hu mer net alles ganz falsch gemaach. Well e Camion am Häerz. En anere Punkt, iwwer deen ech wierklech gären schwätze wéilt, et sief, et wéilt nach een eppes awerfen? Nee? Okay. Technikfrëndlech. Asaz fir Jugendschutz am Internet, och e gudde Punkt. An opkläreresch am Digitalen. Ech wëllt déi einfach mol eng Kéier an enger Grupp behandelen, well, als kleng Intro, mir ginn an der Press an och generell heiansdo ëmmer nach, trotz vill Aarbecht, déi mer an där Hisiicht geleescht hunn, ëmmer nach als een Interessenveräin wouergeholl, aka d'Internetkiddies. Mee, wann ech eng Kéier eppes dertëschent däerf soen, Et gëtt jo ëmmer eng aner Partei am Land, déi gëtt och trotzdeem nach als een Interesseveräin duergestallt, quitte datt se ganz oft esouguer deen een Interesse selwer verréit. Dat ass eben esou. Ech mengen, mir hunn dach als Partei, hu mer eis och gegrënnt als eis schwedesch Kollegen zu engem bestëmmten Zweck, an ech mengen, mir sollten dat och net verleegnen. Mir sollten eis awer dofir amplaz sollte mer awer soen, hei, mir hunn awer mëttlerweile Äntwerte fir all gesellschaftlech-politesch Froen. Mee mir sinn awer trotzdem aus engem Grond oder aus engem klengen Grupp vu Grënn si mer zesummekomm. Dat heescht, mir sollen eis jo dofir net schummen. Nee, nee, et ass net, et geet net wierklech ëm Schummen. Oder mir sollen awer. Ech wollt eigentlech och dat uschwätzen, wat s de grad gesot hues, mee datt mer Froen, datt mer Äntwerten entwéckelt hunn op vill verschidde Saachen a mir hunn déi ëmmer méi ervirgekiert. Mee. D'Tatsaach, datt mer ëmmer nach mat den Internetaspekter ugeschwat ginn, mengt Der, dat sollt ëmmer nach den Haaptkär a Fokus vun der Partei sinn oder sollt et zum Beispill eppes aneres sinn, wéi, wat weess ech, d'Grondakommes? Oder, oder nach vill méi wäit geduecht, ergëtt sech dat eent duerch dat anert? Jo, also ech hunn, ech gesinn et éischter ëmgekéiert, mee vläicht ass meng Meenung, dat ass, dass fir mech sinn déi Netztheme scho bal net, net genuch verhandelt an der Lescht. Also ech soen net, dass mer sollen all déi aner Saache vergiessen. Et ass gutt, dass mer och, dass mer iwwer all Thema diskutéieren an esou probéieren d'programmatesch Richtung ze fannen, awer ech géing op kee Fall dat wëlle vernoléissegen, well jo, et gëtt e Grond firwat mer eis gegrënnt hunn a mir sollten awer elo net déi Leit am Stach loossen, déi op eis zielen an där Hisiicht. Et gi vill Theme wou vläicht awer aner Parteie lénks leie loossen a wou se keng Loscht hunn ze behandelen, a wa mir et net maachen, dann. Oder respektiv wou aner Parteien nëmme behandelen, well et eis gëtt. Dat däerfe mer och net vergiessen. Well wa kee Mënsch se behandelt, da wëllt och keen sech ënner Drock gesetzt se ze behandelen. Do maan ech gär d'Analogie zu deene Gréngen. Bah eben. Well wou déi Gréng komm sinn, hu se gréng Theme gemaach a bemol war net méi d'Fro, ob ee gréng Themen, do huet bemol jiddereen gréng Themen ugeholl. Also all Partei gëtt haut och bewäert, wéi se ëmweltlech programmatesch opgestallt ass. Also wa mer gären hätten, datt en d'Leit eis kloer situéiere kënnen an esou, da musse mer eis och profiléieren, da musse mer verschiddenen, op eisen Themen musse mer Kontuere weisen. An och erëm esou eng Saach, wou mer da bei Konsens an Opportunismus a Wischiwaschi an esou weider. Mir sinn net déi Partei, déi elo iwwer Mëllechquoten diskutéiert. Ech mengen, dat ass net eise Kärthema. Mir sinn nei Technologien, wéi déi an der Gesellschaft, wéi eng Impakt déi op d'Gesellschaft huet, op d'Zesummeliewen huet an esou weider. Dat sinn eis Themen. An an därer Hinsicht kann ee soen, dat ass Internet, mee dat ass zum Beispill och d'Grondakommes. Dat gehéiert ganz kloer do dranner, well duerch déi nei Technologien, déi hunn en Impakt op den Aarbechtsmarché an doduercher op den, doduercher op, op eist soziaalt Zesummeliewen an der Zukunft. Dat, an därer Hinsicht ass dat konsequent. Mir sinn net déijéineg, déi elo, déi, wéi gesot, iwwer Mëllechquoten diskutéieren, well dat en fin de compte souwisou en Thema ass, wat Vergaangenheet ass. Mir sinn och net déijéineg, déi derfir solle kämpfen, datt e Postbüro enzwousch opbleift, well Postbüroe brauch kee Mënsch méi an deem Sënn. Jo, mir haten eng Kéier doriwwer rieds. Jo, dach, dat ass awer, dat ass awer esou. Dat ass awer esou. Neen, ech hunn, ech hu jo, ech hu jo nach Kéier gesot, wéi ech grouss war, du virum Postbüro, do war esou e Brief, do konnt ee säin Päerd drun ustrécken, deen ass haut och net méi do. Wat maachen déi aner Leit, déi do mam Päerd dohinner kommen? An esou ass et am Allgemengen. Wéi gesot, et gëtt Saachen, déi si ganz einfach fir eis net méi, net relevant oder net relevant genuch, datt mer eis do mussen Mee de an déi Postbüro Fräistellung. huet jo och hautdesdaags aner Aktivitéiten, aner Servicen, déi e fréier hat. Ech mengen, an där Hinsicht Mee sollte mir mer sollen awer elo net schonn iwwer an. Postbüroen hei Jo, schwätzen, mir hate schonn eng Kéier dat ass keen, doriwwer dat ass keen geschwat. Kärthema, mee ech mengen, mir sollten awer schonn derfir sinn, datt awer d'Servicen an der Dierfer, an de klengen Dierfer erhale bleiwen. Mee do kënne mer eng aner Kéier dann driwwer schwätzen. Ech mengen, et ginn och verschidden Themen, wéi zum Beispill dat mam Postbüro an och nach bestëmmt nach aner Themen, déi mer och kënnen da mat digital verbannen, wou mer da soen, okay, dat mam Postbüro ass natierlech keng flott Saach fir verschidde Leit, mee villäicht dann och erklären, wat fir Méiglechkeeten hu mer dann elo, wat kënnt dann als nächst, wat kënnen d'Leit da benotzen an villäicht do och dann Opklärung am Digitale, wéi ech do genannt hat, d'Leit soen, hei, Dir kënnt E-Maile benotzen, dat kascht Iech emol näischt. Dat ass an där Hinsicht, wou ech et soe wollt. Mir sinn op där enger Säit si mer zukunftsgeriicht an op där anerer Säit wëlle mer dann awer iergendwéi alles, neen, neutral dozou sinn, also am beschten net elo soen, déi mussen zougemaach ginn, mä soen, pff. Oder einfach, fir nëmme fir e blöd Beispill ze nennen, e Postbüro, dat kéint zum Beispill och e Cybercafé ginn, fir déi rar Leit, déi nach kee Computer doheem hunn, den déi awer och un déi eng oder déi aner Dofir huet Kéier d'Post E-Mail näischt, do huet d'Post näischt dermat ze doen, dat ass eppes fir privat, fir Privatleit, déi dat sollen Ech mengen, do ass dann och de Leit méi kloer ze maachen, dass et villäicht, firwat dat da huet, an dass mir och Verständnis hu fir Leit, déi et net, déi net wëssen, firwat dat lues a lues fortgeet, an dass mer hinnen hëllefen, da mam Fortschrëtt och matzegoen. Voilà, dat ass an deem Déngen, dass, dat selwecht kanns de och soe bei Grondakommes. Dat kann et dach net sinn. Déi Leit, déi musse schaffe goen, soss kommen déi ni ënnert d'Leit, Aarbecht gëtt ëmmer eppes anescht, souwisou en zwar Deng esou weider, alles an der Rei. Mee Grondakommes ass ganz kloer en Alternativmodell zu deem, wéi et haut besteet. An déi meescht verstinn och net, wéi et fonctionnéiert, an dofir leeën se et einfach direkt of, well se net genuch Informatiounen Dat ass dat, bekommen. dat ass dat. An dat ass eben dat, wou ech och Iddien ustoussen an deem Sënn. Also de Leit weisen, hei, et gëtt Alternativen zu deem, wéi mer et bis haut gemaach hunn. Dat do sinn déijéineg, déi zum Beispill duerch d'Technik méiglech ginn oder duerch Technik eis opforcéiert ginn, wou mer ganz einfach näischt méi géint maache kënnen. Et gëtt Saachen, do kënne mer näischt méi géint maachen, déi komme ganz einfach. Automatiséierung, déi kënnt, oder mir wëllen oder net, dat ass komplett egal. Dann hunn d'Haiser schonn elo 3 Dëddeker gemaach, ha? Dann hunn d'Haiser all 3 Dëddeker eraus. Jo, voilà, eben all déi Saachen, déi kommen, an do musse mer eis ganz einfach no vir riichten an net no hanne riichten. Dat ass dat, wat ech ënner, och ënner progressiv verstinn. Fir op, fir op elo kuerz nach eng Kéier op dat eigentlecht Thema zréckzekommen, op dat eis Kärthemen, respektiv wéi mer déi Saache sollen duerstellen. Ech hat fir mech perséinlech ëmmer esou am Kapp, dass déi Themen, déi, déi, déi Internetthemen an esou weider an esou virun, dass déi kloer fir eis all Kéiers, wann do iergendeppes nëmme kënnt, dass mer do ëmmer musse reagéieren, dass dat awer net bedeit, dass mer all drëtten Dag eng Pressekonferenz maachen, well iergendeen iergendeppes Bescheuertes gesot huet beispillsweis, mee vill méi, dass de dann halt, fir et elo halt an deem Kontext vu Presseaarbecht ze soen, dass de eng séier halt eng Pressematdeelung schreifs, falls esou en Thema wichteg gëtt oder kuerz am Thema ass, fir ze soen, hei, mir hunn déi Themen net vergiess. An dass mer awer dofir fir grouss aner Theme wéi Grondakommes, wéi wa mer eis elo iergendwann ëm d'Schoul këmmeren, wann wat, dass mer do awer weisen anhand vun enger Pressekonferenz och weisen, hei mir hunn eis méi Gedanke gemaach wéi just elo déi zwee Sätz, déi mer do geschriwwen hunn, fir halt ze weisen, hei dat Thema ass ëmmer nach fir eis wichteg. Dat ass esou wéi wann Kapp zu Kapp nom eegene Problem ass, dann schreiwen déi Gréng ëmmer nach eng Pressematdeelung, mee awer zu aneren Theme maache se dann eng Pressekonferenz, wou se weisen, hei mir hunn eis awer och zu Steieren an esou Themen Gedanke gemaach an déi wëlle mer Iech elo mol a méi engem grousse Kader presentéieren. Wat natierlech och net heescht, datt mer ni eng Pressekonferenz zu iergendengem digitalen Thema solle maachen. Soll ech eng kuerz probéieren eng Synthees ze maachen? Du sees mer, ob et dorop erauskënnt, wourobs mer elo e bëssen hei geschwat hunn. Giss de soen, datt eisen digitale Fokus d'Keimzell vun eise Léisungsusätz a villerlee Hisiicht och am soziale Beräich sollt duerstellen. Ech gesinn net. Ech gesinn et e bëssen ze enk, insofern datt et just digital soll sinn, well et gëtt och nach Saachen, déi iwwert dat Digitaalt erausginn. Mee loosse mer emol soen, technikorientéiert. Also, soe mer esou, Wann s de domadder mengs, dass esou no deem typeschen Déngens um Internet weess keen, dass ech en Hond sinn, dass et am Fong egal ass an och an der Gesellschaft wien ech sinn an wat ech maachen oder haaptsächlech wien ech sinn, dass dat egal soll sinn, jo, dann an deem Kontext gesinn absolut. Mee ech gesinn net, wéi s de all gréisser Fro domadder kéints beäntweren. Et ass eng philosophesch Fro. Ech mengen, wann s de kucks, wéi déi schwedesch Piratepartei gegrënnt ginn ass, an do ass jo eppes, wat kloer ugeschwat ginn ass, do ass eben eng gewëssen Technikaffinitéit derfir erausgaangen. An ënner anerem, wa mer iwwer Inklusivitéit a Gläichberechtegung ënner anerem och schwätzen, dat ass eppes, wat sech dorauser begrënnt, datt eben och all Donnée vun engem Computer vollkomme gläichberechtegt behandelt gëtt. An dat sinn einfach nëmmen, weess de, dat sinn einfach nëmmen déi philosophesch Gedanken, déi wierklech an der Keimzell vun der Piratepartei duergestallt hunn. Du kanns villes dovunner ofleeden, awer och net onbedéngt alles. Ech gesinn et dann éischter esou, datt mir eis op esou eng Aart Sailesystem baséiere sollten. Esou eng Sail ass wierklech dat Technescht, eng Sail ass dann Gläichberechtegung a Mënscherechter an eng aner Sail, Kann een nach definéieren. Also ech verstinn, ech versti wat s de mengs an generell géing ech jo soen. Mee an därer Hinsicht fannen déi eis wielen. Ech huelen zum Beispill, an dat ass eng Thematik, déi déi ech a leschter Zäit x-mol gestallt kritt hunn, dat sinn déi Leit, déi de Moment an engem, dat geet jo och an dat Soziaalt, déi an enger Mesure de travail sinn, déi einfach keng Mënzen néierens geléint kréien a wou esouguer d'Gewerkschaften, ob dat den Rumänesche Gewerkschaftsbond oder den LCGB ass, déi hunn och keng Äntwert dofir. Also mir mussen eis och mat deene Leit ofginn, well déi lauschteren eis och. Wat hutt Dir? Hutt Dir eng nei Idee, wéi kritt een dat besser hin? Familljepolitik, also ech, wann ech eng Famill hunn a meng Fra, déi wëll doheem Kanner grousszillen, dann huet déi e Recht fir hir Kanner grousszezillen. Se muss awer och am Fall wou se géif gescheet ginn, eng Kompensatioun hunn, dass se gesot kritt, voilà, also du, du hues elo esou laang geschafft, du hues esou laang deng Kanner versuergt, du hues esou laang net profitéiert vun enger Crèche, da muss de och eng Konterpartie hunn als Sécherheet. An déi, déi Thematik, also ech si jo och ënnerwee, ech schwätze mat ville Leit, An dat ass dat, wat och eriwwerkënnt, wou d'Leit soen, Wat, sidd Dir, sidd Dir nach do als Piraten? Wéi eng, wéi eng Iddien hutt Dir, déi besser ass wéi déi jëtzeg Politik? Also dat däerfe mer leider och net vergiessen. De Camille huet elo e ganz gutt Beispill bruecht. Also mir schwätzen zimlech oft an eise Programmen iwwer, iwwer Visiounen, iwwer, iwwer dat Ideal, iwwer eng Philosophie. An d'Leit froen eis awer no realpoliteschen Themen, wou mer eng konkret a séier Äntwert musse fannen, wat mär giffen an deem Fall direkt ëmsetze kënnen. An doriwwer maache mer eis wierklech vill ze mann Gedanken. Jo, mir brauchen déi Leit, déi eis wielen. Also ech sinn 300 Prozent d'accord, dass eben also Internet an alles huet eng Zukunft. Ech begéinen jo och Leit, déi da soen, Postbüro, zu deenen Leit soen ech, ma wars du déi, wéi laang wars du scho laang net méi an engem Postbüro? Ma ech war schonn 10 Joer net méi do. Mä wou brauch kee méi e Postbüro? Also wann ech gäre Suen hätt, da géing ech ronderëm d'Auer géing ech mer Sue fänken. Wann ech gäre Virement maachen, setze ech mech dohin a maachen ech dat iwwer Internet. Also dat ass iergend eng Kéier fälleg. A mir muss een och d'Leit, déi déi eeler Leit, déi muss een och méi sensibiliséieren, fir am Fong geholl déi déi Method eeben ze benotzen an se an engems och vläicht ze briefen, wéi wat d'Sécherheet dovunner. An deeër Saache gi jo Gott sei Dank gi vill gemaach, och iwwer iwwer esou, wéi heescht et, iwwer ASBLen. Dat do ass, do ass wierklech keen Zweiwel. Ech gehéieren och zu deene Leit, ech hunn och versicht mat mat 45 Joer oder 50 esouguer, fir fir an Internet, fir fir um Internet ze schaffen, fir Excel an Word an Access. Dat war fir mech och Neiland, mee ech sinn awer frou, datt ech dat geléiert hunn. Mee et ass awer net jiddwereen a mengem Alter, deen deen sech nach do dermadder ofgëtt. Dir sidd also, ech hunn eng Fra doheem, ech sinn och mat där bestuet, an déi déi géif net op op e PC oder op op e Laptop goen. Mee et muss een d'Leit och vläicht e bëssen deenen emol weisen, datt dat datt dat alles kee Mystère ass, mee datt een dat am Fong geholl och zu spéidem Alter nach ka léieren. Et ass, wéi s de gesot hues, also mir mussen déi Thematiken, déi d'Leit interesséieren dobaussen, déi op engem Minimum vun Existenz sinn, déi keng, déi am Fong geholl, ech begéine Leit, déi soen zu mir, Ma wa meng Mamm net wär, ech hätt emol keen, ech hätt emol dat Zëmmer oder dat Appartement do hätt ech net, hätt ech net kënnen lounen. Dat si Problematiken, déi interesséieren d'Leit och an dat ass de sozialen, de soziale Volet, dee wichteg ass. Momentan ass et jo och sou, dat déi meescht Jugendlecher da soen, ech si frou, dat meng Mamm iwwerhaapt mir den Daach iwwer de Kapp gëtt. Jo, mee et ass net jiddwereen, deen déi Chance huet, fir nach eben bei den Elteren, bei Hotel Mama kënnen ze liewen oder ze wunnen. Mee fir elo nach eng Kéier e bëssen zréckzekommen, also du hues ganz Recht, mir sollen eis, mir sollen eis mat alleguerten den Iddien dorëmmer, mat de Problemer, déi dorëmmer sinn, solle mer eis beschäftegen. Op där anerer Säit musse mer awer oppassen, datt mer net all Kéiers eis direkt och an déi éischt Rei virdréngen bei Themen, wou mer, wou mer keng Iddi hunn a wou mer keng direkt Positioun hunn. Also ech soen elo, et huet kee Sënn, datt mer all Kéiers, wann elo enzwousch en Attentat gemaach gëtt, e Pressecommuniqué maachen, wou mer draschreiwen, mir si géint Attentater. Ech mengen dat, nee, mee dat, mir hunn heiansdo esou Dénger, wou mer iergendwéi eppes schreiwen, fir eppes ze schreiwen. An dat ass, Dat, dat, dat schued méi, well dat, do seet jiddereen, hei, si wëllen och eppes soen, och wa keen, keen Inhalt dran ass. Dat ass net nëmme bei eis esou, dat ass bei ville, bei villen anere Parteien esou oder Politiker, wann een do esou kuckt, heiansdo op Twitter, wou da jiddereen ëmmer direkt seet, oh, ech si mat menge Gebieder weider, wéi wann dat iergendengem géif eppes hëllefen. Esou déi, déi Wischiwaschi-Saachen, dat ass dat, wou mer musse kucken och. Dat ass dat, wat jo virdrun als Bëllegquote gemengt hunn an esou weider. Mir mussen net op all Thema opsprangen a mengen, mir missten eis e Pefferkär bäileeën, et sei denn, en huet wierklech eng, déi néideg, déi néideg Konturen, déi néideg Schäerft, fir datt mer och eis Iddie mat driwwer erabréngen an net esou eng 0815, mir si wéi all déi aner a mir fannen dat do ginn och och Themen, do muss mer onbedéngt eppes, wéi zum Beispill elo d'Lag vun der Natioun, do musse mär dobäi sinn. Dat ass ganz kloer, dat ass ganz kloer zu deenen Themen, wou mir eppes ze soen hunn. Mee wann do awer Themen derbäi sinn, wou mer näischt dozou ze soen hunn, da solle mer. Et ginn einfach Themen, do gëtt et awer erwaart, och wa mer net vill ze soen hunn, et fält op, wa mer dann als eenzeg Partei net dobäi sinn. Do muss een ofweien. Ech mengen elo d'Beispill vun Attentater, do hues de absolut Recht. Mir däerfe just keng Angscht hunn ze soen, mir wëssen et net. Jo, dat ass och wouer. Mut zur Lücke. Ech mengen, bei esou Saache kann een. Dat kanns de net ze, pardon, dat kanns de just net ze oft soen. Bei esou Saache kann een ëmmer kucken, wat elo erëm diskutéiert gëtt, also mat Killerspiller. Dat ass jo dann erëm e Punkt, wou mir dann erëm, do kënne mer soen, hei, dat dote kann definitiv net de Grond sinn, firwat dat ass. Mä dat war dann e Resultat. wéi dann d'Medie reagéieren an do kënne mer dergéint steieren. Dat ass genee dat, mee dat. Mee net un d'Attentat u sech. Natierlech, kee wëll en Attentat hunn. Do ass och, do ass och nees en Thema, dat brécht an Däitschland vläicht rëm lass, also do an där enger oder anerer Zeitung ass dat scho. Nee, also ech sinn elo net, ech sinn elo net ganz an deem Thema dran. Ech hunn matkritt, datt et an där enger oder anerer Zeitung eng Kéier lues thematiséiert ginn ass, mee et ass awer elo net, datt dat elo wierklech Haaptthema an allen Zeitungen ass. Mee so, mee wat ech wëll soen ass, dat ass an Däitschland. Hei huet, souwäit ech dat matkritt hunn, nach keen ee Journalist eppes zu Killerspille geschriwwen an datt déi verbuede misse ginn. Elo an deene, an der leschter Woch. Net, nee, nee, net an der leschter Woch, An der Vergaangenheet schonn. Generell jo, awer iwwer Verbueter, also streng krass Verbueter gouf menges Wëssens nach net hei geschriwwen. Dat ass dat, wat ech mengen, wa mer elo einfach eng Pressematdeelung géife schreiwen, Killerspille si, ass net d'Wuerzel vun allem Iwwel, da muss een oppassen, och wéi een dat mécht. Éischtens mol sollte mer keng Diskussioun vum Zonk briechen, déi mer herno net méi kontrolléiere kënnen. An anerwäerts, wa mer dat schonn thematiséieren, da muss mer awer och, ech weess net, Léisungsusätz oder aner Diskussioune mat opwerfen. Also dat muss och schonn, obwuel et Kernthema ass an et och wichteg ass, muss mer wëssen, wéi mer upaken an net einfach aus engem Reflex eraus. Eng Saach musse mer op alle Fall vermeiden, an ech mengen, dat ass e gutt Beispill, datt mer elo iwwer Killerspiller schwätzen, well dat ass nämlech an der leschter Diskussioun, déi 2001, 2002 gelaf ass a puncto Killerspiller, dee grousse Problem, deen do gelaf ass, Déijéineg, déi tatsächlech kompetent waren, fir driwwer ze schwätzen, hunn et gescheut, eng Diskussioun iwwerhaapt ze féieren, hunn dat Ganzt vu vir eran ofgeleent. Dat ass e Feeler, dee mir net däerfe maachen, soubal et eppes ass, wat eis touchéiert. Och wann d'Géigesäit kënnt mat an eisen Aen total bescheuerte Saachen. Do hu mer eng Chance, well mer eben d'Kompetenzen hunn, fir matzediskutéieren. Mee wann et elo drëm geet, do ass engem de Keller vollgelaf d'lescht Woch, wéi kann een deem hëllefen, gesinn ech eis elo net onbedéngt als déijéineg, déi an dee Sträi musse sprangen a soen, jo, do musse mer de Leit alleguerten ferngesteiert Pompelen uschafen oder esou. Neen, dat ass einfach net. Mir dierfen net versichen, fir eis ëmmer an déi éischt Rei virzedrängen bei Saachen, wou mer wëssen, datt mir elo do, wa ganz einfach vun aneren dorënner gebottert ginn, well déi sech mat engem Grapp beschäftegt hunn. Mee anerwäerts beim Thema mutig, gell, also wann et drëms geet, elo fir Killerspiller einfach ze verteidegen, a wou s du elo gesot hues, déi hu sech deemools bei der Diskussioun net getraut, wollten abréngen, well se et gescheut hunn, muss een och trotzdem wëssen, wéini een eppes seet a wéini ee reell Chancen oder reell keng Chancen huet, dat esou kloer eriwwerzebréngen, wéi mer eis dat ausdenken. Ech mengen, du kanns dee perfekteste Communiqué schreiwen, wou s de wëlls, wou all dat drasteet, wat s de gär soe wëlls a wat och richteg ass, mee wann s de awer weess, du hues null Chancen, dass dat iwwerhaapt an d'Zeitung kënnt, a wann et an d'Zeitung kënnt, dass dann net dat dran zitéiert gëtt, wat s de gär sees. Jo, mee en huet awer Recht, 2001, 2002, wat ass dat do fir Interessegruppen, déi wierklech hätte kéinte soen, hei, nee, dat ass net esou mat de Spiller. Haut hues de Millioune Business ronderëm E-Sports, déi kënne soen, nee, dat ass net esou. Oder dat ass vläicht de Grond, firwat näischt méi dogéint gesot gëtt. Also ee Beispill ass, wann s de e Pressecommuniqué erausschécks, an deen och ganz gutt ass, gell, mee wann nëmmen eng Zeitung nëmmen ee Saz erausbréngt, deen vläicht onglécklech zitéiert gëtt, an falsche Kontext zitéiert gëtt, ech weess net wat, dann ass däi Message net do, net ukomm wéi s de wëlls. An du hues ni méi eng Geleeënheet hunn, fir deen Artikel erëm erizebéien. Ech stëmmen der zou, datt de Wording ëmmer muss gutt ofgewise sinn. Mee eppes net ze soen, nëmme well een Angscht huet, datt ee verléiert, dat gëtt retrospektiv, gleef mer, dat bäisst sech esou oft Dat an ass den jo Aarsch. richteg. Wat ech wëll soen ass, dat Ganzt ronderëm muss wierklech duerchduecht sinn. Dat soll net einfach ad hoc esou um Handy séier a mam Pad eng eng Pressematdeelung, allez zack zack, kuckt fir 3 Stëmmen zesummen ze kréien an da raus domat. Dat dierf dann a verschidde Situatiounen net virkommen. Dat heescht, dat dat kéint dann jetzt meng eng Campagne sinn, déi mat mat Facebook-Biller bebildert ass a sou weider, sou datt een erkennt, datt do méi ass wéi nëmmen déi déi 4 Zeilen, wou eng Zeil dann aus dem Kontext gezu gëtt, well de Journalist Journalist sech mam Thema net auskennt oder well dee vläicht esouguer express eppes Béises wëll draus maachen. Dat ass dat, wat ech wëll soen. Ech wëll net soen, datt mer Saachen net dierfen uschwätzen, déi zu eise Kärtheme gehéieren, wou mer fäerten, datt mer dobäi géife verléieren. Dat net. Mee déi ganz Kommunikatioun soll wierklech dann och gutt sinn, wou eis keen eppes Béises oder eppes Negatives kann draus dréinen. Also dat, wat ech, wat ech a puncto Killerspiller ganz spezifesch ugeschwat hunn, dat waren Diskussiounsronnen. wou Journalisten a Bedeelegter schlicht an ergräifend refuséiert hunn, fir ze erkennen, datt Gewalt a Videospiller zum Beispill problematesch ka sinn. Dat ass de Refus vun erkennen, datt een iwwer eppes schwätzen kann. Dat ass dat, wat ech eigentlech wollt soen. Dat war schlecht vu mer ausgedrückt virdrun. Vun dohier hat soss nach een eng Wuertmeldung. Jo, ech hätt eng, mee dat ass méi eng allgemeng. Ech hunn eng zum Thema. Ech wollt am Fong op de Camille an op den Andy kuerz äntweren. De Camille huet virdrun vill esou konkret Saachen ugeschwat. Den Andy huet gesot, mir kommen ëmmer mat Visiounen. Dat ass eigentlech eng Fro, well wou de Camille déi Saachen ugeschwat huet, do ass mir eng Saach déi ganz Zäit am Kapp, sou als Äntwert gewiescht. An elo froen ech mech, ass dat eng Visioun oder ass dat schonn eng konkret Déngens? An dat ass halt d'Grondakommes an deem Fall. Ass dat eng Visioun? Dat ass op alle Fall eng Visioun, well du kriss net vun haut op muer e Grondakommes agefouert. Do hate mer jo laang, also e puer Versammlungen, wou mer eis Zwëschenetappen um Wee zum Grondakommes afale gelooss hunn. Dofir, wann een eppes, eng konkret Fro huet, da géif ech och soen, dass mer da sollte kucke fir eng konkret Äntwert ze hunn, wa mer se fanne kënnen. Mir kënnen net op all Thema eng konkret Äntwert hunn, dat ass dat ass kloer, mee dann, dass mer eng konkret Äntwert da versichen ze erklären an gläichzäiteg hänke mer eis Visioun hannendrun. Also dat ass op alle Fall wichteg. Also d'Visiounen ass jo dat, wat eis ausmécht par rapport zu anere Parteien. Eis Iddien ustoussen, d'Leit zum Nodenke motivéieren, hinnen Weeër weisen, och déi méiglech sinn, wou se vläicht vun selwen einfach ni net drop komm sinn. An se halt dann esou vun eiser Visioun iwwerzeegen. Voilà, voilà, och bei dem edukativen Deel och. Well dat, wat de Camille och sot, ass, Dat kënnt eis, passéiert eis alleguerten op den Infostänn, op de Braderien an esou weider. Do, do seet dann, kënnt dann eng Fra, déi seet, hei ech sinn, ech weess net, am RMG, wéi maan ech hei an do, gell? Oder dat sinn déi Äntwerten, also déi Leit hätte gär direkt eng Äntwert. An do kënne mer esou vill vu Visioune schwätzen, dat hëlleft där Fra näischt, an da si mer op enk oninteressant. An et ass och dat, wou ech virdrun gesot hunn, firwat datt mer eis esou Axiome mussen opbauen. Well, wéi s du elo sees, du hues ëmmer iergendenzwousch een, dee stellt der eng Fro, wou s de garantéiert der nach ni däi Kapp driwwer zerbrach hues. Dat ass einfach net méiglech, weess de. An dann deen Ament ass et ganz gutt, wann s de esou e puer esou Grondprinzipien hues an dann eng Kéier schnell duerchdiskutéiert ass an dann, quitte dass der elo vläicht vun eppes ganz aneres schwätzen, mee da sinn d'Leit awer, si hunn eng Äntwert kritt, weess de. Also wann s de natierlech eng Äntwert hues, tant mieux, mee soss op allgemeng Prinzipien zréckfalen, wéi no deem Déngen, ass dat do eppes vu Politik? Kanns de dat net selwer an de Grëff huelen oder gëtt et net en aneren, deen der do hëllefe kann, ewéi Politiker oder esou an deem Genre? Jo, jo. Mee op alle Fall, mir hunn schonn oft driwwer geschwat an do komme mer einfach net drëm erëm, mir musse esou eng Bibel, wéi mer dat deemools genannt hunn, maache fir Leit, déi op Stänn schaffen, déi dann e Katalog hu mat Froen a konkreten Äntwerten an dann deene Leit och ëmmer erëm nees rappelléieren, dass se déi Froen, déi se gestallt kréien, opschreiwen, dat matbréngen, dass mir dann fir déi nächst Editioun vun där Bibel kënnen. Jo, esou eng Aart Cheat Sheet. Ah jo, dat ass, dat ass iwwregens eng Saach, déi ech och wollt eng Kéier esou, Wéi geet ee mat Leit ëm, déi carrément mat Iddie kommen, déi engem géint de Stréch ginn? Also ech weess net, déi blöd Auslänner do, déi, an ech weess net, esou, esou däres. Radikal, radikal direkt dergéint oder kucke fir mat hinnen ze diskutéieren? Nee, also dat, ech mengen, do misst een da vläicht ofweien, wéi graff déi Aussoe sinn. Also wann dat elo wierklech rassistescher sinn an da weess de, do, do ass keen Entgéintkommen, gell, da muss een einfach kloer soen, ech menge mir kommen net op e gréngen Nenner. Jo, ech fannen, du bass och net glafwierdeg, du. Jo, mee ech huelen elo mol zum Beispill D'lescht Joer op der Braderie, do ass eng Fra bei mech komm an déi huet e bëssen hei an do an de Bemo fänkt se un, do souz e Clochard bei eis nieft dem Stand, do fänkt se u géint deen, géint deen do ze stänkeren. Gutt, dat war elo eng Fra, ech menge mat 85 Joer bass du net méi de Radikalen, deen dann d'Maschinn eraushëlt an op een draschléit esou, weess de. Mee Wat mécht ee mat esou Leit? Dat ass och ëmmer nees zimlech schwiereg, gell? Eben, eben dofir. Et gëtt en Ënnerscheed tëschent Leit, déi wierklech géint Rassiste sinn, géint, jo, dat hoffen ech och, déi wierklech géint Auslänner sinn, an da ginn et Leit, déi sinn am Glawen, jiddereen, deen op der Strooss sëtzt, dee gehéiert zu enger Mafia, déi eis all eppes Béises wëllen. Do muss een dann differenzéieren, Kann een deen iwwerzeegen oder ass sëtzt en einfach nëmmen op enger falscher Informatioun? Ech soen, meeschtens hunn déi Leit, déi awer e bësse schlau sinn, fänken d'Gespréich mat Ideeën un, déi nach net esou direkt sinn, an se déi séiere relativ séier dann an esou en Thema oder e bësse manner séier. An dann huet een awer da vläicht schonn, ech weess net, eng 5 Minutten oder 10 Minutten mat em diskutéiert iwwer Punkte wou ee mat hinnen d'accord war an op eemol fänkt d'Saach u ganz sauer ze ginn an dat ass dann e bësse méi schwéier. Dat ass awer einfach, ech mengen, et gëtt och einfach en Ënnerscheed zwëschen Leit, déi einfach vun Ufank u seng Meenung selbst hunn an sech net dovun ofbrénge loossen. Et gëtt awer och Leit, déi einfach dat einfach net anescht oder net besser wëssen. Et gëtt Leit, déi zum Beispill dann och soen, jo, ech hätt awer léiwer, datt d'Flüchtlingen net hei wieren, well. Et einfach Leit, well déi ni eng aner Meenung héieren hunn, beziehungsweise et einfach net besser wëssen. A wann een deenen dann entgéintkënnt an seet, hei esou a esou ass et u sech, datt d'Leit dann awer iergendwann, datt bei de Leit Klick mécht an dann vläicht awer denken, okay, dat. De Problem ass natierlech meeschtens, si sinn och ganz gespréichsbereet. Dat heescht, dat sinn da meeschtens dann déi, déi eng hallef Stonn bei net stoppt sinn. Et sinn grad ausgerechent déi, déi eng hallef Stonn beim Stand stinn. Et huet een och Leit, déi express kommen, fir ze. Et soll een, mengen ech, do ganz kloer och zu der Positioun och vun der Partei stoen a ganz kloer soen, Hei, dat do ass eis Meenung. Et deet mer leed, wann Dir déi Diskussioun esou wëllt weiderféieren, da musse mer se leider beenden. Eis Punkte sinn déi do. An dann ass et einfach eriwwer. Wa se da weidermaachen, wierklech, dann ass et nëmmen nach fir ze provozéieren. Deen Ament kann ee wierklech soen, hei, wann ech géif kënnen, wann ech géif goen. Dat do sinn net eis Punkten. Also zu deem, wat s de gesot hues, also ech sinn domadder averstanen an ech sinn och der Meenung, du solls awer och, du solls net probéieren, jiddwerengem op de Stand kënnt alles gerecht ze man, du muss fir deng Ideeë stoen. Voilà, awer grondsätzlech solls du net soen, Mir beendegen schon heimadder d'Diskussioun, well et ass och esou e bëssen en Zeechen, wann s de keng Loscht hues ze kommunikéieren. Mee du sees einfach, Mir hunn eben do eng aner Meenung, kanns de och ganz fei soen an esouguer wann s de méi fein et sees, well et heiansdo och besser verstanen. Ech mengen, do wou de René drop eraus wollt, war einfach, wéi gëss de esou Leit lass, déi s de lass wëlls ginn? Jo, an déi wierklech provozéieren. Bis dohinner dierfs de fei bleiwen. An do ass d'Grenz, wou e wierklech seet, elo geet es duer. Wa se, wa se wierklech probé, wa se probéiere manipulativ ze ginn oder wann, wann d'séil Meenung méifach an iergendwann wierklech mierkt een, hei dat doen ass wierklech net méi fir mech ze nerven. Well an der Praxis hues de dann och meeschtens de Problem, dee Moment sinn dann och keng aner Leit beim Stand, keng aner Touristen, soe mer mol esou soen, well si och gesinn, dass de beschäftegt bass. Dat heescht, dee Moment, wou s de da sees, hei ech beendegen d'Gespréich, well hie bleift einfach stoen, jo wat méchs de, fänks du Luftballon ze blosen oder wéi? Jo, jo, Du kanns och net bei den Noper goen, well et ass keen Noper do. Jo, jo, dat ass. Wann wéinst aner Leit do sinn, da kanns de bei een anere goen, interesséiers dech net méi wou de Philippe vu virdrun. Dat ass jo ganz einfach, du koum ee bei mech, huet dee gesot, déi houere Portugisen do, déi huelen eis eis Aarbecht ewech. Hu ech gesot, majo, Giff Dir dann elo den nächste Méinden bei de Giorgetti oder bei de Karp goen, hä? Déi, nee, hä? Sot ech, also da wësst Dir jo firwat dass déi hei sinn. Jo, ech wollt eppes soen. Et ass schéin, dass mer hei esou diskutéieren. Ech fannen et och flott an kéint mer méi oft maachen, eis treffen zesummen ze diskutéieren. Mee Ech hunn net esou richteg erausfonnt, wou mer elo eigentlech hi wëllen mat eisem We have went off a tangent. Vue dass ech muer muss schaffe goen an esou, ech hätt gär, dat dat maache mer elo net. Ech wollt elo mol proposéieren, ech iwwerhuelen och mol kuerz deng Usprooch. Ech mengen dat wat d'Myriam proposéiere wëllt ass, datt mer eng zweet Ronn vun der dëser Diskussiounsronn deemnächst eng Kéier usetzen. Ech muss kucken, wéi bei eis den Terminplang ausgesäit. Dir kritt op alle Fall eng Mail. Dat gesäit da genau esou aus, wéi et elo ass. Dat heescht, jiddereen ass invitéiert deen Ament, ka seng Meenungen a sou weider abréngen. Ech gesinn dat heiten als en éischte Schrëtt, en éischten erfollegräiche Schrëtt, well mer ganz konstruktiv matenee geschwat hunn. verschidde Saachen touchéiert hunn, inner Kritik och geäussert hunn, wat e ganz gesonde Prozess ëmmer ass. An jo, soen ech op alle Fall Merci, datt Der komm sidd. Du wollts eppes soen? Ech géing, ech géing nach net ganz Schluss maachen. Nee, nee. Also wa mer, wa mer elo soen, datt mer Richtung Schluss wëlle goen, du has am Ufank, also wou s du de Lead iwwerholl hues, Jo, du Sven. Do hu mer, do hu mer kuerz iwwer dat Sozialliberaalt geschwat. Ech géing dat, ech géing dat op d'mannst haut nach eng Kéier diskutéieren, och wa mer vläicht net zu engem Definitiounspunkt kommen, bevir mer Schluss. Just vläicht nach kuerz, wat de Myriam säi Déngen ugeet, Wouhinner gi mer oder wat hu mer elo gemaach? Also ech fannen, mir hunn den Owend hu mer gutt geschafft. Mir hunn zwar vläicht elo näischt mat iergendwéi Schrëftlechen zwëschen eng grousst Dokument oder esou, mee et huet jiddereen sech Iddie gemaach, déi een och nach weiderféiere kann an wou en wou en sech da selwer och emol e bësse positionéiere ka par rapport zu deem aneren. Also an där Hinsicht fannen ech dat ganz, ganz gutt Resultat fir den Owend. Kleng Notiz am Rande, Ech ginn de Video eng Kéier duerch, soubal mer en eropgelueden hunn, an da maachen ech e klengt Dokument, wou dann alles dra steet. Très bien. Gutt, jo. Kënnt der, kënnt der dat noliesen. Dat, wat ech proposéiere wollt, Sozialliberal, wa mer dat eng Kéier thematiséiere wëllen, maache mer dat ganz lëschteg. Ween huet da Géigeproposen? Ech perséinlech hunn direkt eng Géigeproposë, mee ech hale se zeréck fir aner Géigeproposen. Wat fir eng, zwee Wierder oder ee Wuert géift Der eventuell benotzen, fir eis Partei vis-à-vis vun der Press ze beschreiwen? Ëmmer nach basisdemokratesch. Dat situéiert sech net. Dat situéiert sech net effektiv. Also ech fannen mech do besser erëm wéi. Also ech géif dann éischter d'Leit froen, wou se eis situéieren am bestoende System. Well well du bass zimlech limitéiert an der. Mee da muss de awer och Leit fannen, déi dat sinn. Jo. Déi mussen awer dann och de Programm kennen, mengen ech. Jo. Wat ech, wat ech wollt soen, déi Libertarians an den USA, wa si elo net déi genau déi selwecht Plattform wéi mir, mee si hunn déi Problematik, datt se sech net kënne riets lénks aluednen, déi hunn am Fong de Problem einfach umgaangen, datt se einfach soen, hei mir uerdnen dat alles am Plang an, wou mer zwou Achsen han, déi klassesch riets-lénks-Achs an och eng vertikal Achs, wou déi ënne méi dirigistesch ass an uewe vill manner dirigistesch an déi placéieren sech dann am Fong an der Mëtt uewen op hirem zweedimensionale Graph, well si soen am Fong, et ginn zwou Dimensiounen eigentlech. Fir si am politesche Spektrum. Dat hu mer och mengen ech eng Kéier gemaach, oder dat och maachen. Dat huet awer kee méi verstanen. Et gëtt en Ënnerscheed tëschent amerikaneschen Libertären, den engleschen an de belschen an esou weider. Hei ass et ëm eng Duerstellung vun der Léier gaangen, net ëm De Claude wollt eppes soen. Ech, also elo ouni, ouni deng Propos ze kennen, ass fir mech sozialliberal eigentlech dee perfekten Term fir eis duerzestellen. Allerdéngs mam Problem, datt mëttlerweil 4 aner Parteien dat och soen. D'DP seet dat, d'LSAP seet dat, déi Gréng soen dat an d'CSV mengen ech esouguer deelweis och. Déi hu Problemer sech liberal ze nennen. Mee dat ass de Punkt. Also ech fannen, sozialliberal ass wierklech en perfekten Term fir eis duerzestellen. Mir soen op der enger Säit, hei mir wëlle gär, datt d'Leit Fräiheeten hunn, mee mir soen awer och, datt fir déi Fräiheeten ze hunn, muss de och eng sozial Basis hunn, spréch an deem Fall beispillsweis e Grondakommes, fir datt s de déi Fräiheeten iwwerhaapt kanns wouerhuelen, fannen ech den Term u sech wierklech perfekt. Halt mam Problem, datt déi aner Parteien dat och soen. Jo, gëtt eis keng Problem. Also ech fannen et aus deem Grond, war ech elo do? Ech fannen aus deem Grond net perfekt, well liberal mëssverständlech ass. Wann s de de Leit e bessen vu liberal schwätz, da gëtt an den meeschte Fäll ëmmer vu wirtschaftsliberal geschwat. An dat ass grad deen Aspekt, dee mir elo manner gefält. Dowéinst soe mer jo och sozialliberal. Jo, dat ass genau déi Diskussioun, mat oder ouni Bindestréch. An ech mengen, dat wësse mir alleguerten net, mee mir benotzen den Bindestréch och eng Kéier esou. Wéi? Ech mengen, et gëtt ouni Bindestréch zesummegeschriwwen, dat ass net nach eng ganz aner Diskussioun. Ech ruffen de Konsortium u Generalisten a Luxemburgisten. Awer ganz éierlech, fir Leit, déi kee Journalismus studéiert hunn oder esou, ass dat do net novollzéibar, ganz éierlech. Deet mer leed, ech hunn näischt géint studéiert Leit oder esou, mä du muss op normal Leit zielen, déi dat do. Stell der vir, de Wieler kuckt eis no, déi diskutéieren, ob mer do e Bindestréch maachen oder net. Weess de, wat an deenen hire Käpp virgeet? Wat sinn dat do fir Leit? Mir wësse selwer emol net, wat mer ënner sozial a liberal verstinn. Vollkommen valabel Remarque. Allerdéngs. Déi mannste Mënschen, an ech wéinscht mer, datt et aneschters wier, ech wënsche mer wierklech, datt et aneschters wier, informéiere sech direkt un der Quell, ma déi meeschte Mënschen informéiere sech iwwer Presseerzeugnisser. A fir datt déi kapéieren, wat d'Journalisten hinnen zielen, mussen d'Journalisten iwwerhaapt mol kapéieren, wat mir hinnen zielen. An dat ass och net ëmmer einfach. An. Ech hunn an deem Métier geschafft. Ech hu ganz vill Respekt fir meng ehemoleg Kollegen. Net all. Jo. Vill Stress, net vill Zäit an net ëmmer d'Kapazitéit fir alles ze verstoen, wat s de hinnen dohinner klaaks. Also muss de der an deene Punkten absolut eenhonnertprozenteg sécher sinn, wat déi Wierder do heeschen, déi s de do virun virun däin eegene Parteinumm setz. Wat ech nach dozou wollt soen, well dat bezitt sech vläicht elo e bësse méi op d'Kom déi direkt Kommunikatioun mam Wieler, Et ass jo esou, datt dat Wuert jo och net an engem Vakuum steet. Dat steet als, also dat an deene geschriwwenen, dat zeugleche, dee Flyer steet et als Iwwerschrëft iwwert engem klenge Paragraph a mat der mëndlecher Kommunikatioun ass dat Deen éischte Saz, dee mer de Leit äntwerten, an dono schwätze mer awer nach e bësse, wa se eis loossen, fir ze erklären, wat mer domat gemengt hunn. Wa se eis loossen, dat ass effektiv dat de Problem. Stichwuert, Ech ka mer virstellen, et gi sou vill Leit dobaussen, wann déi Sozialliberal héieren, dann, nee, dann schalten déi schonn direkt of. Wéi brauche mer déi Leit dann och wierklech? Jo, dat ass einfach nëmmen dat, wat ech eng Kéier duerchdeklinéiere wëll. Kënne mer mat enger anerer, mat anere Wierder dat selwecht zum Ausdrock bréngen, ouni Dee Stigma, dee mer vun anere Parteie mat verierft hunn deen Ament, well wéi gesot, kee Wuert steet am Vakuum, dat gëllt och wat Wäertung ugeet, absolut vollkommen richteg, ginn et do net aner Begrëffer? Also ech bréngen just eng Kéier kuerz meng eegen Idee an an da kënnt Der weiderschwätzen. Meng spontan Idee, déi absolut schäiss ass, mee ech wëll se trotzdem eng Kéier an den Raum werfen, ass sozialdigital. Ok, nee, mee ech wëll nach eppes zu liberal soen. Et ass richteg gesot ginn, mir selwer wëssen net, wat liberal an eise, an deem Zesummenhang sozialliberal soll bedeiten, well ech kenne d'Meenung vu verschiddene bei eis, Déi verstinn ënnert liberal definitiv eppes aneschters ewéi de Sven. Jo, et ass och e Wuert, et ass och zweedeiteg. Am englesche Sproochgebrauch huet et eng ganz aner Bedeitung wéi bei eis. Verschidde Leit soe souguer genau de Contraire. Et hat genau déi ëmgedréite Bedeitung an deem enge Sproochgebrauch wéi an deem aneren. Dat heescht, dass där Wierder een, et kann een näischt dermat ufänken. Dozou kënnt nach, dass et mëttlerweil eng nei Partei gëtt, déi déi Liberal heescht, an dat ass. Sinn. Ass dat mëttlerweil eng offiziell Partei? Ech hunn héieren, dass se Bestriewung hätten. Nee, dat Si hunn Bestriewung, awer si ass keng. Virun zwou oder 3 Wochen oder vir 4 Wochen, ech weess net wéi laang et hier ass, huet et dach geheescht, dass si tatsächlech decidéiert hunn, eng Partei wëllen ze ginn. Mee bon, op, egal. Déi sinn éischter libertär wéi. Bon, et ass op alle Fall däi Punkt, däi Punkt, däi Punkt ass wichteg, datt dee Begrëff scho virgesat ass. Ech sinn iwwerzeegt, op der Strooss, op der Strooss wou d'Leit 95 Prozent wësse bestëmmt net den Ënnerscheed zwësche liberal a libertär. Nee, dat och, mee an dësem Punkt ass, datt, datt déi bekannt sinn als Ofdéckung vun der. Well sech keen gär Liberté nennt. 5 Minutte Konzentratioun op den Andy Munchkin. 5 Minutte brauch Also wann ech eng brauch. Dorobber wou ech einfach eraus wollt ass, et gëtt eng nei Beweegung déi déi Liberal heeschen. Et ass bekannt, datt déi vun der DP ofgespléckt sinn an datt déi sech och fir wirtschaftlech Interessen asetze wëllen. A vun dohier mengen ech, datt mer mat esou enger Bezeechnung liberal net onbedéngt vill Frënn maachen an deem Spektrum, wou mir vun eisen Inhalter souwisou eis doheem spiere sollten. Mir kënnen och eng Kéier kuerz an Wee vill Spaass an sengem Liewe wëll hunn an eventuell eng gutt Idee gläichzäiteg wëll kréien, kann sech eng Kéier alleguerten déi verschidden Adjektiver, déi an der däitscher Parteilandschaft sou ronderëm fléien, Futurismus, Spiritualisten an esou, mol eng Kéier alles duerchkucken an villäicht ass do iergendeppes drënner, wat eventuell. Nee, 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 nee! Fräiheet, fräiheetlech. Jo, iergendwéi, jo, fräiheetlech wier dat Dann sozial fräiheetlech oder sou, awer liberal fannen ech ass. Liberal ass ëmmer, jo. Jo. Kënnen jo mol all den iwwerleeën fir déi nächst Kéier. Genau. Op alle Fall decidéiere mir dat jo elo net hei, mee dat gëtt dann éischer bei engem Kongress diskutéiert. Jo, jo, diskutéiere kënne mer hei awer am Kongress jo nach eng Kéier, nach eng Kéier dat dann zielen, wat se erausfonnt hunn. An do kënnt jo och iergendwann nach eng Kéier déi Madamm, déi eis dobäi hëlleft. Jo, voilà, déi huet do vläicht och déi Eng gutt Idee. Nee, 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 do leeft et net. Mir komme mat eisen Ideeë bei d'Madamm an da mécht eng Schläif ronderëm. Gutt. Jo. Fräiheetlech Liberté. Gutt, ech géif da soen, dat ass fir haut den Owend. Bedanken ech mech villmools bei jidderengem, dee sech trotz mangelhafter Werbung heihinner geklickt huet. Ech mengen, haut 8 Deeg hu mer awer schonn eppes, mee ech kucken. Jo, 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 et ass eng. Den éischte Méinden ass Parteileedung. Voilà, da kënne mer do jo vläicht dat dann kucken. Gutt, majo, da wënschen ech nach e gutt schéinen Owend. Kommt gutt heem, hein? Jo. A esou wéi ëmmer, villmools Merci. Jo.